na Simart. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues pa basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiña ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. Pa un tempu limitá, tortilla lime crunch. Ata un pan nobo ki nos sal pa lunch. Ai, file crisp dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. Nobo nobo. Tortilla lime crunch. Chicken sandwich. different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur noticia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ya bo haña diesun dia un na Palo Marga. Dia un di aprel, dia promé di aprel karedanan estilo pelíkula, ata drama, kámara, akshon, lus i semute tur den un. Kampion lo bai kas ku 4000 eldu, supkampion 2000 eldu, terser lugá 1000 eldu. Faya bo haña bonus 1000 eldu. Ride Along Drive no maki keda afó. Atrakshon spesial di anochi ku semper ta bula bo kurason fo'i lugá ruman. Kens bo ta Demolition Derby! E biaha aki den gran forma pasobra. Tur hende ta ready pa bai all out. Djaweps dia 30 di mart Car and Bike Show y unico, unico dia di inscripcion na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta habri for di un or y tres or en punto cos ta ranca sali. Entrada 25 florin pa adulto y mucha te cu 12 aña 5 florin. Anto directamente for di Corsou tu papi papi rico MC Monty ke men bo por perde. Faya bo aña 11 esaki t'esun sin duda algun. Destroyer Racing a bolbe roba un dia un bon por perde ruman paso t'esaki t'esun sua. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Risibí 50% di deskuento riba tur nos pañanan na Simart. Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba, un bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Pa e dia di awe nos ta ariba un djaweps caba den porta di fin di siman caba, shownan, den porta di fin di siman. Awe nos ta riba 30 di mart, faltando un dia mas pa nos bisa ayo tambe na luna di mart y prome di aprel ta drenta ariba djasabra. Pero laga nos cuminsa mesora cu nos restaurantnan. Red Fish ta warda bo awor aki. E ta keda riba Sasaki, Camina Nobo, Nechi, Parking Lot, Bon, Nechi hinca den otro. Pa asina bo bin saborea bo pisca sabroso, bo croquette pisca, bo filete pisca, bo mochi pisca. E mochi di champou tur ta warda bo aya na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Bin awoki bin kome bo piská, nos ta warda bo fo'i mèrdia kaba te ku oranan lat di anochi. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. E ta keda den Li Feng. Bin awo bin kome bo kuminda. 11.95 bo dilanti tur kuminda ta. Abo ta disidí kiko bo ke den bo tayó, kuminsando for di djesun 95. Bin awor bin saboreá bo kuminda na Aroneis Food Express den Lifeng. Wendy's tin su salada, su baked potato, e tin tambe su galiña hasá i tin su sandwich tan sabroso. Pasa Wendy's drive-thru i restaurant. Kowloon Restaurant, e restaurant chines, e tin su fried rice awor aki pa bo saboreá. Bo ke shrimp fried rice, nos ta prepará un shrimp fried rice pa bo. Bo ke un ham fried rice, bo ta haya un ham fried rice. Bo ke un chicken of beef fried rice, tur dos nos ta prepará pa bo. Of bo ke un mix fried rice, tur kos bruhá den e aros sabroso ei ku nan ta prepará pa bo aya na Kowloon Restaurant ku su steak a la parrilla, ku su nasi goreng special, tambe 207 ku ta un mix seafood riba un plate kayente i tambe ku riba e 20 30 e 203. Esakinan ta kos ku ta bini un saus di pika, saus di garlic pika, anto hopi dushi, hopi gustá. Kowloon tine, bin awo òf yama pidié 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tin nan special awor aki, manera bo ta mir'é ariba e pantaya. Awe djaweps nan tin bo kuminda pa bo. Djaweps bo kuminda ta warda bo awe pa na Coral Plaza. The Grand Fish tin su special, anto bo ta un sopi i bo por kis entre dos kuminda ku nan tin prepará pa bo. I e menu di seafood ta kompleto tambe na The Grand Fish. Dos ochenta, diesinco, diesinco, Yama hasi bo pedido, bin lunch un rato na The Grand Fish. Em Aruba tambe mi ker a bisa bo ku Subway ta ei pa bo. Subway, eat fresh, eat healthy, salada. Em bo tin bo wrap i tambe bo tin bo sub den diferente tipo di pan. Nos ta prepar'é pa bo, anto saludabel tur momento. Probechá i saboreá bo Subway awor aki. Aruba tambe, kordando bo ariba Café Marili, kumindanan krioyo krioyo. Café Marili, 583-1889 ta e number di telefon di Café Marili pa bo kuminda krioyo. Marina Pirata ta habi seis or awe tardi, seis or. Bin kome bo kuminda riba pir i wak e baha di solo. Masha romantiko mes aya na Marina Pirata ku ta keda na Spaans Lagoenweg, 585 71 50 ta e number di telefon. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo Loto di dia, 56 mil florin. Y tambe Mini Mega Plus pa djabierna, 350 mil florin. E Loto 5 a bira 750 mil florin. No a gana ayera. 750 mil eldo. Y bo ta cla pa bo dal e Instacash? Awel dal e, bo dal e Instacash. Si, kumpra i gana mesora. Bo no mester warda sorteo ku Instacash. I si bo ke gana mas plaka, ora bo kumpra katochi ku Lotto, bo ta kumpra bo Lucky 3 i bo katochi, anto bo ta hunga bo Multi X i bo ta multipliká bo premionan te ku sinku biaha. Esei ta ku Lotto. Aruba kòrda tambe riba Marichi Printing. Bo ke print bo shirt, laga nos print e shirt pa bo. Dry fit shirt nos ta nos ta druk, dry fit nos ta druk tambe. Ariba shirt normal, nos tin tur size, nos tin tur color, nos ta print loke bo ke i nos tin e kantidat ku bo ke i e mashina di nos ta mashina moderno 2023 eco-friendly pa print bo shirt nechi nechi pa bo. Esei ta Marichi Printing, 586-8989 ta e number di telefon. Bingo Aruba, e bingo di djadumingo. Esei ta Bingo Aruba. Hopi premio dia 2 di aprel. Tin hopi bola. Pa asina bo tambe gana bo bingo. Sinku bola di suerte. Te un yamada ta sak'é. Kada yamada ta saka sinku bola di suerte. I bo tambe por gana. E progresivo ta riba 5000 eldo. I nos tin hopi plaka den wega pa djadumingo awor. Wega final ta 3000 eldo, gana sigur. Pero e progresivo ta riba 5000 eldo. Esei ta ku Bingo Aruba. Kumpra bo ticket di bingo i hunga bo bingo djadumingo sink'or. Kumpra bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Essoville i bo ta den wega. Eden Garden Coffee House, Eden Garden Coffee House. Fe mainta tin bo koffie pa bo sabroso, 7'30 bo desayuno. I e amor perfekto, e koffie sabroso ta warda riba bo. Esei ta pegá. Pegá ku CarQuest, einan e ta situá i awor mèrdia bo mag di yega. Bo mag di yega pasobra nos tin bo lunch pa bo tambe, un almuerso sabroso ku nos kòki ta prepará pa bo na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Pieterplat banda di CarQuest. Atardi bin bebe un te, bin bebe un kòfi, kome un pida bolo i invitá un hende bin ku bo tambe pa asina boso kòmbersá un rato i bebe un kòfi sabroso for di mainta kaba te ku atardi seis or. Hardcore Fitness Center, hopi mashin pa bo train, pa bo train bo kurpa. Bo ke hasi cardio, bo ke baha peso, awel bin un rato na Hardcore Fitness Center ku ta kla pa atende bo ku e e mashinnan ku nan tin pa bo hasi ehersisio. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan ta habri den siman di djaluna pa djabierna di shete or di anochi te ku dies or ku e basketnan sabroso. Bo basket, bo sandwich, tur ta warda bo atardi, shet or anochi pa dies or. Pero awor tambe te ku dos or, dja awor aki, awor aki, yega, yega, te ku dos or bin lunch. Bin lunch na kushina di Tuku na Bubali. Kushina di Tuku na Bubali ta warda riba bo i awe nan tin pa bo e special, ribs horná. Ribs horná na kushina di Tuku pariba di Cheng's na Bubali. Anto nan tin tambe mushroom chicken, e frikadel di piská den sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pork chop, ribs hasá, pie galiña hasá, saté di galiña. Yama nos awo, 568, 85, 66 i nos ta kla pa sirbi bo e special, e almuerso ku abo ke kome Djawo te ku dos or nos ta habrí. I shet or pa dies or pa bo sandwich i bo basketnan den oranan djatardi, anochi. Sha Wilson Moore ta kaminda bo por laga ten bo outo. Ten bo outo preto preto pasobra ningun hende mester mira kiko bo tin den bo outo of ku ken bo ta kore den bo outo of kon bo ta kore den bo outo i bo ta protehá bo outo tambe paden ora bo ta ten bo glas di outo preto preto aya na Sha Wilson Moore. Profeshonalnan di tenten. Esei ta Sha Wilson Moore. I nos tin e seat cover tambe pa lanta e style di bo auto. Nos tin stuurwiel cover. Nos grandinan, adulto mayor, penshoná ta haya extra descuento. Tambe mi kier a bisa bo cu Sha Wilson Moore ta tent glas di oficina tambe pa wanta e damp cayente pafó. Shete 37 39 39 ta e number di telefon. Balashi Tapa Kòrá, nos serbes nashonal Esei ta Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal Sabori'é tur momento, ora bo ta kanti lamá, ora bo ta hunga dominó, ora bo tin un fiesta, ora bo ta baha kansá fo'i trabou, saboriá bo Balashi Tapa Kòrá bon friu semper ta baha bon. I Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta kome, e snack perfekto, potato chips di Pringles sabroso! Saborié i bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrdando bo tambe riba suplementonan di Gianni's Nutrition Center, bo suplementonan komo hende muhé pa kontrolá bo hormonanan, evitá un situashon di menopousa, etc. Kòrda riba bo suplementonan. Bo ta hasi ehersisio, bo ta kima hopi kaloria, kòrda riba bo proteina, kòrda riba bo vitaminanan. Tur tin pa bo aya na Gianni's Nutrition Center. Bishitá nan den Hendrikstraat. Nan ta warda bo. Sizzle ta keda na Gloria. Saboreá bo kuminda awor aki na Sizzle na Gloria. Bin kome, bin lunch, un lunch meeting, un lugá perfekto pa bo saboreá bo kuminda awor mèrdia. Ta na gloria na Sizzle ku ta warda ariba bo ku su keshi yená, su grilled skirt steak, su shrimp pasta, tur e kuminda, su wings, su burger. Bin seka nos te ku dies or nos ta habrí, diesdos or nos ta habri. Nagico tin bo seguro pa bo, bo seguro, e seguro ku abo mester pasobra ora bo fayesé no ta laga doloi kabes pa hende. Bo seguro di entiero, un kampaña ku nan tin awor aki. Tuma kontakto ku nan, pasa seka nan. Sera bo seguro di entiero aya na Nagico. Y Lucho Towing ta tackle bo auto pa bo. Nan tin servicio di forklifter y truck pa mudamento. Yama nan awe, 593, 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. 583, 14 15. Bo vitamina B 12, bo testnan di hero, Tambe prevení malesanan di tripa, hasi tèstnan di sushi, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi pa bo na laboratorio familiar ku ta warda ariba bo. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta caminda pa bo hunga bo weganan di mesa y bo weganan di jackpot. Den playa, Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e casino mas bishita. Alde Molen ta e nightclub, e nightclub di ambiente te cu tres or di marduga den siman y te cu cinco or, seis or den fin di siman. Cu su cushina habri, hopi seguridad y hopi ambiente memey di turistanan. Food Fete di Birkenstock y tambe Backstage Salon ta warda riba bo. Backstage ta haci manicure, pedicure, decha bo cabey, facial, na bo massage, spa, tur esey ta parti di e servicio. Yama haci un cita awe, 583 35 diesun. Y corda riba Birkenstock Store, Food Fit Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Bo pia mester keda Ku un bon kos bistí poni na bo pia, un bon Birkenstock, un sandalia, un slof, sapatonan konfortabel pa bo pia, bo ta hay'é na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. La Moderna, pakus di pueblo, nan tin paña pa henter famia, esei ta La Moderna. Pasa bishitá nos, e muchanan ta bai hasi Primera Santa Komunion den e temporada nos dilanti. Kuminsá buska e paña pa bo yunan ta bunita bistí, nèchi ku nan sapato, yu hòmber, yu mohé. Paña bunita, shimis bunita, e flus bunita, e dashi bunita, pa bo yu hòmber ta bon bistí tambe. Esei ta na La Moderna, kaminda mama, tata, yu, henter famia ta drenta i sali bon bistí ku pañanan pa tur momento. Do It Center ta kla pa bendé bo tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Bo ta bai instalá koriente, bo ta bai hasi un bijbouw, bo mester kore lus, kabel, box, etc. Bin sek ekspertonan ku ta bende material di koriente. Esei ta na Do It Center, Kamakuri, Sabaneta, Super Do It Center na Shaba. Nan ta bende palo, nan ta bende porta, nan ta bende tubu, delaste un ko, verf, power tool, schroef, klabo. Yega seka nos ruman. Nos ta ei pa bo na Do It Center. I Super Do It Center tin un supermerkado kaminda bo por shop trankil. Shop trankil tur loke bo mester pa bo kas, bo fruta, bo berdura i tambe bo por haya ayanan tambe otro kosnan manera karni, comestibles, etc. Etc. Bisa ka nos. Y Campeon Self Service ta corda bo cu bo tin cu yega lihé, bo tin cu yega lihé, si no siman santu bo ta keda sin pisca. Yega, yega na careda. Bin, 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 bin. Bin Campeon, bin Campeon, bin busca bo pisca fresco, bin busca bo tuna na mochi. Dushi pisca, bo tende? Tuna corta na mochi. Esey bo ta haya na Campeon. Bin busca bo mulato corta na mochi. Mulato! Ey! Mochinan bo mes sa, kos bon, be grandi ka ta yo, mochinan bon bon. Ambo, tambe na kampion bo ta haya checheibi na mochi, mochi di checheibi, piská mas dushi ku kòrá. Checheibi ta mas sabroso ku pargo, ya? Abo nunka bo kome, bai kome. Checheibi, mochi checheibi i checheibi di plato bo ta haya na kampion, nan ta mas dushi ku piská kòrá. Spit Andrade ta bisa bo, puntra kualke piskadó, laga nan bisa bo. Anto un bon komedó di piská ta bisa bo ku e ta mihó ke kòrá. Awèl, na kampion bo ta haya, bo tin ku probechá bai busk'é. I bo ta haya tambe bo mulato, bo ta haya bo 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 tuna na mochi sabroso. Esei bishitá kampion, nan ta warda riba bo. I bo bo pan dushi, bo drigidek tambe tei, bo siboyo pika temperá, bo banana, tur kos tei aya na Kampion. Mainta bo pastechi, bo kroket kayente, sabroso, fresko, traha na kas. I e hamburger ku e hamanek, homemade, na Kampion bo ta haye. Laga nos ranka sali ku algun informe ku nos tin pa e komunidat di Aruba, pasobra nos tin anda informashon ku, ey, tene ki awe nos tin like and share, no? Nos tin like and share awe. Probecha like and share awe pasobra nos tin un ganadó awe. Nos ta bai tin un ganadó Nos tin un ganadó awe ku e premio di like and share. Ke men probecha nos tin awe un kaha di balashi. Awe djaweps nos ta rifa. Nos tin mousepad di trempan, sako di loto, e shopping bag di loto, cupsnan di trempan ku bintikuater ora, kaha di balashi, shirt di loto, shirt di bintikuater ora. Ainda deseando bo tur kos bon den e aña binti 23. Probechá, yega i nos tin tambe ticket di Faya Bo Haya. Banchi di Faya Bo Haya pa tata i yu, pa tata i yu, pa tur dos bai mira e ambiente ku tin na Palo Marga. Ke men i tambe nos tin Ticket pa Patio Djesinko pa djabierna pa mañan kaminda ku e persona ku ta imitá el a gana premio Vicente Fernandez esun ku ta imitá Vicente Soyo e tambe Nos lo tin karchi, un karchi awe, pa asina bo tambe ta den Patio Djesinko mañan pa bo mira e ambiente di ranchera, di mariachi, ranchera ku Vicente, etcetera, etcetera. P'esei, probecha! Like and share awe, paso awe djaweps tambe nos tin premio pa e pueblo di Aruba. Nos ta wardando pasobra nos coleganan aparentemente ta bezig cu un accidente basta grandi. Ta papia akinan cu un jeep ca bolter den porta di Parke Arikok. Un jeep a bolter den porta di Parke Arikok. Nos ta pendiente pa nos coleganan cu na cualkier momento lo cuminsa manda e prome imagennan. Ta papia di diescuater hende den un jeep ca bolter. Ke men lo ta trata aki di un dje jeepnan di tour, ku lo tabata tour, anto na entrada aparentemente di Parke di Kòk mi no sa sa drentando òf saliendo something a bai wrong, un kos a bai robes, algu a bai malu i el a bolter. Anto ta tin djeskuater hende den e vehíkulo, segun nos por a komprondé, nos ta wardando e nos coleganan cu un ora pa otro lo yega cu e prome imagennan pa asina nos por manda esaki den aire tambe pa tur nos nos siguidornan a traves di Radio Boguia 88.9 FM, Facebook page y YouTube di 24 ora y tambe nos tin tambe nos rumannan di Boneiro Dutch Caribbean TV. Pues keda pendiente djis aki rato dje accidente cu a tuma lugar Den entrada di Parke Arikok, unda asta nos por a komprondé ku Departamento Tékniko di Polis i tambe Slachtofferhulp a bai na e sitio. Keda pendiente, aki rato nos lo tin e imágennan pa e komunidat di Aruba. Un otro situashon ta e asuntu ku ayera Patrick a papia riba dje kaba, pero segun mi tin un kos ta stoba, tin un kos ta stoba basta pisá Caminda cu mi por a comprende cu e asunto, e asunto di e si bo tende mañan cu gobierno por cay pa motibo di asuntonan di el mar cu prijs di coriente, kere mi, kere mi. Pasobra of Geoffrey mester dobla rabo guli. Bo sa dikon? Pasobra, kòrda bon, tin kos ku ta pasando, tin desaroyonan ku ta pasando kaminda ta poniendo preshon ariba el mar pasobra nan no a kumpli òf nan ta violando un konseshon, un akuerdo, un konseshon ku a wòrdu firmá. Paske el ta kohe metro hoy atrobe? Konsessie. Voorwaarden. Concessievoorwaarden? Nan no ta cumpli cu nan concessievoorwaarden. Ok, esey ta, esey ta, esey tin di haber cu un, un cu e, bo ta corda nan a hisa e prijs di coriente cu 30% y tambe awa etcetera. Awel, awor cu nos tin un situacion caminda cu dia prome di februari ta preguntanan cu nos a haci, nos redaccion a haci, pasobra tur hende ta na soño. Kon a para pasobra e temporada pasa anto e minister Geoffrey Wever a konfirmá ku promé di febrüari e mester e tarifa mester a kambia bèk. E no a kambia i Elmar a kere ku tur hende ta na soño pero bintikuater ora no. P'esei nos a puntra kon a para i ora e minister a konfirmá ku promé di febrüari tur kos mester a kambia i el a mira ku e kos no a kambia. Elmar ta violando e concessievoorwaarden Ku tin relashoná ku preis di koriente. Awor Elmar ta bende koriente shonnan. Ya. Elmar riba su mes si e kambia preis anto e ora ei e bai kobra pueblo bou dje preis ke ta haya fi web pasobra pa e baha e preis web mester kambia su preis. Korekto si of no? Asina mester ta meneer. Ke men e agensia di koriente. E produktor di koriente ta web. Web ta mand'é pa Elmar distribuié. E lei ta preskribí e márgen ku Elmar ta pone riba loke web ta bendé. Keme e ta reglá pa lei. Keme e úniko hende ku por afektá e preis di koriente ta web. Pasobra asina web baha, outomátikamente mará na lei Elmar ta baha. Pasobra Elmar no ta pone preis. Elmar tin ku bende loke e haña ku un márgen di tantu por siento. Pa distribuí. Pa distribuí. Esei ta su su ganashi pa e por paga su trahadornan. Elmar, si Elmar baha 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 preis di koriente, e no por kumpli ku su gastunan. Ke bo tin ku komprondé un kos tambe. Ke pa kuminsá web ta esun ku tin ku bai baha e preis. Pero segun mi nan tambe ta mal pará, pasobra ainda nan no a saka kabes riba awa despues di apsorbá e preis di koriente pa un temporada haltu bou preshon di gobièrnu. Pasobra minister a bisa, enkargá a bisa ku no, bo ta kòrda bisa den parlamento ku e no ta bai subi? Oke, e no a subi. Kiko a pasa? Web su kuentanan a bai den kòrá, anto den purá huntu ku Elmar nan mester a kore subi preis di koriente i awa tambe. Anto esei a kousa ku nan awor aki Elmar no tin espasio pa baha tarifa. Si nan baha nan tarifa nan no por kumpli e gastunan. Anto e ora ei Anthony Eroskin, sorry Geoffrey, pero e no por bai kumpli. Cubo, ya, e responsabel, e ta responsabel pa Elmar como directeur, esta Anthony Eroskin. Ke men awe bo por mira den Trempan cu djabierna, djabierna e contesta ta bay Paskel. Mañan. Esta mañan. Mañan e mester bay. Si, e mester bay. Pero e contesta ke ta bay haya ta, minister Geoffrey Wever, ta ke no ta bay baha. Ya, ke men e karta ta biniendo pa Geoffrey for di Elmar i Elmar ta siguiendo konseho di ken? Si si bo rei mi ta tira un serbes balashi ta pa kora awe. Si bo rei di ken su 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 konseho e ta siguiendo? Pasobra nos sa mas o menos ken ta e abogado di Elmar. Dame nomber. Anthony Ruiz. Awel, esei te. Ba gana e premio, mi debe bo un serbes balashi tapa kora bon friu pa bo saboreá. Anto e karta ta biniendo pa Geoffrey for di Elmar i Elmar ta siguiendo konseho di Anthony Ruiz. Bo ta komprondé kiko mi ke men ku bo ora mi bisa bo ku gobièrnu bo bai kolga un hilo? I web tambe ta sigui konseho di Anthony Ruiz. Ke men I Geoffrey Tom Wever. Royer na Utilities Tambe ta sigui conseho di Anthony Ruiz. Ke men, Geoffrey, mi amigo minister, si bo ke baha prijs di awa y coriente, bo tin cu papia cu Anthony Ruiz. Anthony Ruiz asina aki awor aki. E ta, e ta dirigente. E ta e abogado cu ta maneha gobierno den nomber di Eve. Di Evelyn. Di Evelyn. Ke men, wak, Glamour por sapatea como minister di energia. Geoffrey por bisa cu nan ta viola e concessievoorwaarden di di. Ku gobièrnu duna Elmar. Gobièrnu duna Elmar pa oumentá, ke mester a bah'é for di promé di februari, e no a bah'é. Ke men, Geoffrey, bo ke, bo sa ke mi ta bisa bo mañan? Skucha mi, skucha, skucha nos un ratu. Mañan abo ta bai pèrdè kara. Òf bo ta tuma un desishon, saka bo konklushon, òf bo ta pèrdè kara. Bo tin ku style di bakaya, odiomi kaya, bo tin ku chup'é, gulié. Ke men esei ta loke ta bai pasa mañan i, skucha bon aki, mep, mep no ta bai laga Anthony Eroskin kai pasobra e ta vòlg konseho di bufete di papa ku Anthony Eroskin ku ta e kroonprins. Anthony Ruiz. Sorry, Anthony Ruiz. Yen Anthony, yen Anthony, yen kroonprins akinan. I nos a bisa ayera Anthony Irausquin, e meneer dje Ford Mustang, Di shen mil dòler, si no ta kore kualke outo, shen mil dòler Ford Mustang. Paga ku plaka di Elmar, no? Ku nos plaka. Nos plaka di koriente ta paga pa e kore un outo ku nunka di su bida e lo por a paga su mes. Pasobra na hospital e ta traha. Awo Anthony Iroskin, nos bisa ayera, wak bo kaya. Pasobra den politika, bo a skucha ki Speed ta bisando awo? Probablemente Geoffrey Wever mester pera cara. So ta Geoffrey Wever ta pera cara of Glenbert ta pera cara of Evelyn ta pera cara. Un hende ku pera cara kinan. Kidou pa nan no sacrifica abo. Paso semper den politica tin un hende tin ku subi e mesa di sacrificio. Zorg pa no tabo. Volg bo consehonan a pie de la letra. Ta pesey basi bon di no bay Madrid pa bo no a biaha. Paso señor Koolman, Alfredo Koolman, director di web, ta mane ke no le nada un pasa. E ta leuk nan. Awe mi a wak mainta riba Facebook di mi amigo Glenbert Croes, director di web, a bai topa e doinan di Iberostar. Importante pa bende coriente cu nan. Web ta parce ta bende awa coriente Ke men na nos Ibero. ta Geoffrey ta birando loco na Aruba, ba baha prijs di awa y coriente. E director di web ta bishita hotel na. Spaña Iberostar pa ku di direktor di web sinta den reunion ku un kompania ku lo tin ku bin digitalisá Dimas. Ban serio si, rumannan. Laga nos ban keda ku pia na tera. Mi ke men ku Glenbert tin ku bai esei mi ta komprendé pa Ton Royer bai sinta den reunion di Dimas, direktor di web. Anto Geoffrey ta buskando un solushon kinan direktor di web ta wine and dine na Europa. Ban serio si, rumannan, ban serio. I, skucha bon, Ma bisa wori, web ta esun ku ta suministrá e koriente na Elmar i Elmar den e kaso aki ta distribuié, ke men ta partié. Dus web mester baha pa Elmar haya espasio tambe pa baha, si no e ta baha. Ok? Den Elmar nan pensamentu ta ku Mi ta kere mester tin un rais, mester tin un eixo grandi pa drenta e pueblo. Nan mester di un eixo pa drenta pueblo. Ke men i den e kaso aki Glenbert ta e minister, e ta di mep, i Geoffrey ta pushando ariba nan. Ke men si gobierno kai pa motibu di e kos aki i mi ta bisa bo Geoffrey si bo dobla aki nan bo a perde kara tambe. Pasobra Rais ta kampion di perde kara ultimamente. I mañan bo karta ta bin pa bo. Kaminda ku Anthony Ruiz ta informá Anthony Eroskin ku na su turno ta firma e karta i ta mand'é pa bo komo ministro pa notifiká bo ku ainda no ta kla pa baha preis i ku nan lo sigui viola e concessievoorwaarden di Elmar den e kaso aki. Men awor ku nos ta wak ku Aunke Raiz ke baha prijs di awa i koriente, mi ta mira ku mep ainda no ta kla pasobra nan konsehero Anthony Ruiz ta mandando e karta. Awor mi ta sinti ku na dado momento nan ta segun nan esaki ta e timing pa benta gobièrnu. Pasobra segun nan por ta avp tin deuk anto awor ki nan bah'é nan tin chèns di krese bai. Wèl, laga nos wak kiko ta pasa pasobra Aunke bo ta kere ku kos ta ketu, kos no ta ketu. Pasobra mañan, djabièrna, mi ta kere pa e oranan aki kaba, Geoffrey Wever a haya su karta firmá pa Anthony Eroskin, traha pa Anthony Ruiz. Pa Anthony Ruiz. Ke men e, e. Ke men Evelyn ta toka I abo tin ku baila, Geoffrey. Asina e kos ta bai. Ora bo a Anthony Ruiz ta Evelyn di tras. Anthony Ruiz ta un popchi ta, un poppetje. E ta gewoon un stroman pa famia Cruz. I Anthony Ruiz nunka bo no ta bai bira partner, bira doño. Semper lo bo keda manera bo ta. E mucho manda di e bufete. Lo bo strika si, bo ta strika si. Bo ta strika si, bo ta strikando. Bo por ripara ke e sobrinanan, sobrinonan tambe ta bira abogado, pasobra mester mantene e clan di Modica Cruz. Abo nunca tin bira Cruz. Bo ta cana hunga rol, cana mane tof, ora bon abo ta un di e poco abogadonan na Aruba cu a haya un beresping di corte, no? Ke men bo no ta integro. Hues a huzga bo integridad, abo y Modic. Ke men gran abogado bon ta, i bo tin ku kòrda semper, Anthony, ku tanten mep ta na mando bo por hasi i deshasí, pasobra ora mep bai bo ta bai huntu ku nan i bo no ta bin pa wou bèk. Ta p'esei boso ta hasi tur e moveshon strañonan aki, mi ta spera ku boso ta kana den margen di lei i den margen di tur loke ta posibel i loke ta legal. Pasobra kòrda meskos ku boso bai investigá e gobièrnu anterior, ora e siguiente gobièrnu bin nan ta bai investigá boso tur, Meneer Ruiz. Abo vooral, pasobra bo ta manera suku, tur kaminda bo ta den. Tur kaminda ku tin plaka bo ta den. Anto hoki tambe bo ta den e asuntu di awa i koriente ki e preis, bo ta na Elmar, bo ta na web, bo ta na utilities i bo ta abogado di gobièrnu, di ministerraad. Anto e ora i konta ku un momento e dekano di abogado mester bisa bo, hermano bo ta bo ta bezig ta bo tin konflikto di interes. Bo no por bo no por ta abogado di man rechts i man links. Pero den gobierno i den shelo tur kos por. Pero nos tin minister Geoffrey Wever kla i nan Un par di minuut pasá, un par di minuut pasá. Ko fresco fresco. Pero segun mi, bo skuch'é awoki? El a dobla kaba nan di. El a kusa dobla kaba. Nan di, nan di ke ta kana dobla kaba. El a kusa dobla. Djis komprondé i Geoffrey, di, skucha. di Sabaneta bo ta, di pariba bo ta, hermano. Skuch'é. Ayera, ayera nos a konsehá bo. Cruza caminda bay bishita Moboshi, laga Moboshi na bo poco curashi. Pasobra por ta bo no tin suficiente curashi di unda bo ta bin. Bay seca Moboshi, Boshi Wever. Anto laga mo boshi yuda bo traha un sopi piská pa bo di kura. Kon e ta biba kura kabay? Ken? Eh, Boshi? Brazil, un seis tres. Laga e traha poko awa i playa pa bo di Brazil un seis tres. Un, un, un turtuga stobá. Un kos, Geoffrey, pa na bo kurashi i na bo forsa. Pasobra bo mester di dje, pasobra awor bo ta bayendo kontra e famia, e, e reinado, famia Cruz, famia real. Anto mi ta sinti ku Ba cuminsa dobla. Pero laga nos scucha Minister Geoffrey Wever fresco fresco exclusivo den Enfoke. Esaki bo no mira niun caminda pasobra otro hende no por entrevist'e pasobra nan ta perde propaganda. Nos no tin toke, nos no tin nada di perde. Minister Wever conta nos con bo ta prepara pa bo carta di mañan caminda bo duna Elmar dos bia binticuatro ora pa bin cu un propuesta riba con nan ta bay baha prijs di coriente. Algun update riba locual ta e tema di locual ta e prijs di coriente a logra yega na algun consensus ta ainda bezig cu e tema aki nos ta djaweps y no tin mucho mas tempo si nos mira e deadline cu minister a impone. Si nos ta nos ta wardando riba e riba e reaccion di companianan estatal. No te awor aki ya mi ta ta henter mainta den sal di parlamento mi no a wak nada drenta ainda posiblemente por a drenta pero Mi ta, ya, awor aki nos a terminá e reunion aki. Nan tin te ku mañan pa pa duna nos nan propuesta pa nos por tuma nos desishonnan. Dus nos ta wardando riba esei. Un di e preokupashonnan ku a trese padilanti ta ora ku minister a menshoná ku e resibo di febrüari tabata impugna ku lokual ta e konsesi voorwaarden ta pone hopi konsumidor, pueblo ifo, ta puntra nan mes si e resibo e ora ei di febrüari nos lo haña un tegoed. Pa e lunanan ku a kobra dimas. Esaki ta algu ku ta ya kaba dislumbrá? Wak, manera mi a menshoná, e aprobashon ta ta pa seis luna. Tau tin un oumento ku a wòrdu akordá na yüli. Awor aki nos sa ku e preis no por bai bèk na lokual e tau ta na yüli pasobra e desaroyo petrolero no ta asina positivo, pero mester tin un análisis di kiko sí e por ta. Anto e fecha ku e tarifa nobo mester bai in ta per ein februari. Dus si resulta ku e e tin un bahada ku per ein februari mester voer door, e ora mester bin un credit. Pasobra e e gobierno ta esun ku ta stipula e tarifanan. Nos a duna un periodo di seis luna i esei ta e ehersisio ku mester wòrdu hasi na e momento aki, esei ta lokual nos a komuniká tambe na e kompanianan estatal. Pero mi ta kere awor aki ta momento pa nan por terminá nan kálkulonan. Nos sa ku nan ta hasiendo e kálkulonan ei. Mi mes tin hende ban pone na mesa sintá ku ta yuda den esei i pa verifiká. I ora ei nos tin ku nos ta warda e komunikashon di parti di kompanianan estatal pa gobièrnu e ora por bai bèk den su seno pa por dialogá ya huntu ku Minister Croes, Konseho di Minister, kiko e desishon ta bai ta. Tin diálogo estrecho ku Minister Croes tambe den ful e tema aki. Sigur sigur. Ta a duna impresion cu no ta e caso, pero ami cu señor Cruz ta completamente riba un liña. Cartanan ta bay den nos dos nomber, mi ta papia cune prome. Cada paso cu nos haci nos ta nos ta acorda esaki y tin comunicacion y y nos ta riba e mesun liña. Pero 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 compadre, sin cu bo sa, mientras cu abo cu Glenbert ta bezig ta handle e, no ta Lalo ta bezig ta handle pa Glenbert. Ta Anthony Ruiz ta bezig ta handle pa Eve. Esei mi kier bo comprende ruman. E bufete unda bo tabata traha un tempo. Geoffrey, bo tin hopi skol, hopi mas ku hopi hende no. Pero bo falta poko kaya politiko. Hermano, bo tin ku comprende un kon e liñanan ta kore. Bo ta bo papia ku Glenbert, bèrdat man, es Pieter bisa, bo ta papia ku Glenbert, pero no ta e No ta e consehero legal di Glenbert ta bezig kinan. Ba tene Lalo envolvi den algo? Ba papia cu Lalo Cruz den koki? Ba papia cu Glendelin Cruz? No toch? E ta bisa bo mi so, ami ta envolvi. Cune bo ta papiando? Ke men ken ta ken ta atendiendo pa Elmar e ori? Si ta minister Glenbert Cruz e minister cu ta encarga cu energia y Elmar cu web ta resorta bou di Glenbert, e ori ta cua abogado ta hantere? E meun abogado di Modic ruman. Ke men Eve a gaña schuif pone Glenbert, pero ta e ta wheel and deal. Paso Anthony Ruiz ta mucha mandá di minister president. Ke men Geoffrey, minister, mi amigo, bo tin ku komprondé ku nan ta hungando bo un tic tac toe aki i nan tin dos i awor bo tin un, un mal bo tin, nan tin dos sero riba bo kaba papi, bo tin ku bin bei. Mep ta hungando bo un tic tac toe ki ta un falta si shup nan strei bo out. Tempi skol ta si nos ta hunga toke sero ke mal ke ke ex. Anto Geoffrey ke men bo ku tur bo meester ku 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 tax lawyer ku abogado bo tin ku koi poko experiencia di kaya si hermano bo tin ku sali ku nos pa nos nos bai un otro mi ke sa nos hiba bo aki Boneiru nos tin ku hiba bo na regalo snack nos tin ku hiba bo na Boneiru bo sinta na regalo snack i bou ke pueblo dal dos domino anto sinti bo sa kon e domino ta zona ora bo dal duro riba e E e e mes di dominó, anto bo haña kos di dal un bon serbes etsetera. Pasobra bo ta muchu buki, muchu buki, bo mester haña poko kaya polítiko, pasobra esaki ta un wega ta un gana buki. Manera Speed a bisa, nos nos por redaktá e karta ku bo ta bai mañan djawe kaba. Fo'i kabes nos por bisa bo kiko. I segun mi nan fluister bo tambe, pasobra bo kusa dobla kaba. Mari bara bo kuminsá bai suave. Bo Mari bo ba baha ba baha dos tonitos. E e ta kon e e e Toontje lager. Un toontje lager. Toontje a kambia ru. Minister dushi dushi ke men un toontje lager. I bo a kuminsá nos a ripará ku bo bai un hele toontje lager. Ma bo ta suave pa nan no rabia ku bo. Pero un ta asina bo tin ku hasi ruman. Bo ta minister di ekonomia bo tin ku bo sa speech su amigo papia su malu papia su bon e ta bai den ministerraad. E ta bati riba mesa, e ta skòp mesa, skòp stul, sali, dal porta duru. E ta logra. El a gaña rabia hopi biaha i el a logra tempu ya. Te ora ku nan a bisa ta basta. Pero e ta logra. Ke men, Minister Wever, un konseho bou. Bo bai suave, suave, suave di minister a. Tempu ya ora ku nan tabata por mas ku e bati ku nan ta ku ta pusha stul, rabia, sapatia, el a manda hasta su kasá e tempu bin bati porta di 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 Mike Man. Tempo ya. Dale porta cera. Tur esei Bo tin ku siña e loke nos a bisa bo aki ta konseho nos duna bo mi amigo di e parti di kaya politiko pasobra bo mester kaya bo mester siña un poko kaya pero kaya politiko muchu buki muchu buki tampoko no ta. Ta kon e un dicho ta bisa muchu debilidat ta kiko? No tuma mi no tuma mi bondat pa mi debilidat. Ah wel. Segun mi nan ta tumando e brother. Pasobra nan ta wak un gai suave. Bo ta bo ta hòmber korekto, bo ta hòmber drechi, nos no ta kita esei, pero den politika bo no por ta muchu drechi semper. Leu leu bo tin ku dal bo man riba mesa, leu leu bo tin ku manda un, bo mes sa, dal un palabra fuerte pa nan sinti bo presensia. No bin ku palabranan bunita mañana. No, no, no. No, pero no duna un chèns mas. Asina ta den korte bo ta, no, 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 no. Ta promé di febrüari, mañana ta promé di aprel, un luna un klesté kaba bai. Riba e pueblo aki. Si bo drumi den luz berde Geoffrey, nan ta bolbe cobra pueblo april. Dos luna, dos luna. Ta dos luna nan ta cobra nos Februari, mart a bai. Februari a bai. Februari bai caba, mart a bai, dos kere. Esaki ta bira di tres. Si april bai, ta di tres luna. Y si nos no haci pregunta riba e koki, e koki ta Niun bai. hende, e lo a bai zomaar. E lo bai zomaar. Anto e pida ei ta pida ku nos no ta nos no ta kai riba dje, nos ta keda riba nos ta bai keda riba dje pa asina nos tende kiko tin pasa ku e asuntu aki di preis di koriente. Pasobra wak, preis di koriente no mi ruman no ta diskriminá si bo ta gel, si bo ta bèrdè, si bo ta blou, si bo ta blanku, si bo ta kòrá, e nan ta diskriminá. Ke men dado momento Tur hende tin ku paga e koriente. I tur hende ta pagando èkstra koriente ilegalmente. Esei ta e diskushon, Hesus. Ilegalmente. Paso na na febrüari, nan mester a stòp e promé di febrüari. Nan a sigui kobra bo febrüari kompleto, nan a kobra bo mart kompleto. Kon awor? Ke men bo ta gewoon pagando, pagando pa loko, siendo ku e e preis di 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 kombustibel a baha kaba. Ta seis luna minister Geoffrey Wever Un duna hende, seis. un hende manera tempo ayá, Andin Becker lo a reta e koki. E tempo ayá, pero awor Andin a bende su pober alma ku mep. Awor Andin Becker ku ta ta lider di PDR, lider di por, un homber minister, Awe bira coordinador di Dangui Oduber. Pa e bisa tres den den pa e bisa tres den e ministerio di Dangui e tin cu bisa uno uno uno. Pasobra por bisa duru en ta minister ma trahador e ta. E tin cu bisa uno uno uno. Un cos si e ta gana mas placa awor cu minister pasobra awor e ta coordinador E ta adviseur huridico di un ministro, adviseur di un otro, e ta den board di hospital, ta den board di apa, tur caminda danki ta, aidan andin ta hinca, y cada un caminda ta 3000 elo. Meskos nos a critica e meneer Maduro ey di mep, andin ta den me un barco. Y por ta ni como ora consehero e ta bira mas. Ke men ta cobra pa ora, ke men e ora e tempo ya nos por a bay si ke mi amigo Andin bis'é bo sa duna un conseho, ki bo ta conseha pueblo, reta Elmar, pero awo Andin a casa cu gobierno en por reta niun hende. Ke men awo nos tin cu checa un otro abogado cu no ta depende di gobierno pa mira, bo sa bo ta bay tin un abogado, ta bay tin un abogado ta bay cuminsa un caso contra Elmar. Y un di nan por ta ta un di cu sali for hotel, pasobra nan ta mata e coriente mata nan. Aha ta manda carta, no hay contesta, Atia tambe, by the way Atia a manda un press release a bay rabia riba departamento di impuesto pasobra no hay contesta riba BBO aan de grens etc. A comprende un reunion a tuma lugar cu Demp. Con a para Atia bo ta sali? Herrick! Bo t'ey? Con a para? Ba sali zundra baby on de grens, dem ta kiko, dem ta esaki, dem ta esaya. Awor e reunion mester tuma lugar siman ki nos no tin nada di atia. Ta e un momento bo, bo si ke ta consistente si mi hermano. Si bo ta bai critica, ora bo kabi reuni bo tin ku bin bek bisa pueblo kon a bai. Kon a bai ki reunion? Bai bon, malo, hopi malo, hopi bon, bo a comprende, bo no a comprende nada, dem tin ko bo control of dem no tin nada bo control. E baby on de grens ta bin na juni of en ta bin mas of ta BTW Hulanda ta pusha, laga nos sa no Herrick. Bon bo bai den radio stilte, ora bo sali tira moketa papi bo tin ku keda tira pasobra bo keda ketu moketa ta bin bek i bo ta bai ku wow blow. Ke men una bes bo sali tira moketa bo tin ku keda tira te ora bo mente otro bou awor bo bai ketu. Asina ki un bo bai hermano, nos ta warando Atia pa bin bisa nos kon a bai ku e reunion ku Demp. I AHATA tambe nos ta pendiente pa kon a sigui ku e awa i koriente aki paso obviamente tin un problema serio. No ta kontestá ATIA, no ta kontestá AHATA i pueblo tin ku paga, pero nos por haña direktor di web pasobra e direktor di web ta na Madrid, na Spaña bishitando e doño esun ku a funda Iberostar, un hotel spañó ku a kumpra dos tres hotel na Aruba. Anto e director di web ta sinta cuné. Por fabor di Dios, rumannan. Bo sa, mi ta wak hopi di e riba riba abo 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 pega mi ke malezi. Bo sa anochi mi ta wak riba TikTok, nan ta pone pida pida kona di Colombia, ne joke e kona ki. Anto e e guy ta bis'é na Colombia, Trátame serio, hermano, trátame serio. Ke men, bo tin ku bis'é, trátame serio. Ke men, director di web ta papia ku Iberostar. Ruman! Bo tin ku produsí awa i koriente, desde ki dia bo ta manehá turismo? Ta danki Odiber bo ta anto, bo tin ku zòrg pa web ta drai. Mi pidi bo bai papia ku Iberostar, mi pidi bo bai papia riba Dimas, bo no ta eksperto, bo no sa di ki bo ta papiando. Aki tin problema ku minister Geoffrey Wever, bo ta keda hunga, Geoffrey ta bai saka su sabaneta riba bosnan, pasobra ora nos ta dun'é poko kuèrdè, e ta bin kore ku boso tur. Keda kuidou, direktor di web, direktor di Elmar, bo sta wine and dine ku boso minister yenan, pero aki banda kos ta kayente. Ta komo ta bis'é na portugues? La cosa sta kayente. Amo ki ta portugues e ta, esa. Pero laga nos kontinuá pasobra m'a bisa bo wor e like and share, like and share pasobra awe nos tin premio, nos tin kaha di serbes Balashi, serbes Balashi, nos tin mousepad di Trempan. Nos tin tambe banchi patata ku yu. Bai mira Faya bo haya. Ata nan den e cup di binticuater ora e dos banchinan. Ata nan ey. Nos tin shirt di loto, nos tin shirt di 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 binticuater ora. Hopi premio nos tin. Nos tin e bag, e shopping bag di loto. Hopi cos nos tin. Come like and share. Y nos tin tambe un karchi pa mañan bo bai Patio Djesinco bai mira e dobbel di Vicente Fernandez brother. Nan ta bai canta E imita e guy ke gana premio na Colombia, e ta na Aruba, e ta bai den show mañan djabièrnè i abo mester ta den tambe pa bo dal bo guaro anto skucha ranchera. Anto segun mi ta mariachi Perla di Aruba segun mi ta bai kompañ'é. Ke men pa bo sa kon tur kos tur esei bo ta bai gana awe. Un ganadó tin awe, mañan tin dos ganadó pero awe ta un. Ke men awe ta djaweps. Nos ta e appetizer pa un fin di siman. Pero, mientras que e meneer ta aki den e studio, e homber ta bay canta djis aki pa boso tambe. E ta bay manda un cancion romantico awe, djis un pida, un a capella, nan ta bisa. Pa asina e bo tende e sabor cu ta na caminda mañan den patio dje cinco. Djis aki rato. Puede sentarse ahí ya de una vez porque vamos a arrancar y usted piensa una canción romántico porque tengo problema en la casa y usted tiene que convencer a mi esposa para que cuando yo llegue tengo comida en la mesa. Ya usted sabe. No, acá, acá. Así. Ok, pero mientras tanto, promé ku mi bai, ey, nos tin imagen tambe, djis aki rato, manera ku mi kaba ku e break akinan, mi tin imagen di aksidente di e outo di tour ku djeskuater turista ku a pèrdè kontrol i semi bòlter aya den Parke Arikok. Djis aki rato, keda pendiente. Shownan, um, Wing Tun Home Center ta warda bo. Ey, tene aki, bo ta buskando kos pa bo kas? Ey wak, abo a muda, òf bo a traha un kas. Anto bo mester muebles. Bo ta bai, bo ta subi e trapi. Manera bo drenta, kita man robes, subi trapi, bo ta haya delast un kos. Bo ta haya ful bo kushina pa bo kas, bo bar di marmer, quartz stone of tambe tambe di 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 granit. Esei ta Wing Tun Home Center. Nos tin glas pa bo restaurant, pa bo kas, tayó, fòrki, kuchú pa kòrta fruta, kuchú pa kòrta galiña, kuchú pa kòrta piská, kuchú pa kòrta karni, kònchi pa bebe sòpi, kos pa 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 hasi limpi. De laatste un kos nos tin pa bo na Wintun. Ora bo drenta Wintun, no, bo ta hasi ku e primi lamunchi, bo traha bo jus sabroso di lamunchi na bo kas. Esei ta Wintun Home Center ku ta warda bo. Bishitá, si bo tin un restaurant, bo tin un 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 snack, etcetera, bo mester kos pa bo lugá, Kelki etc. Nos tin tur pa bo. Bishita nan, Wintun ta warda. Pa bo di Wintun bo ta haya Les Capuchinas. Les Capuchinas ku tambe ta warda riba bo. Les Capuchinas ta warda bo pa bebe un kofi sabroso, saboria un bolo, saboria kosnan bon, brother. Bin lunch awor aki, un desayuno, tur esei Les Capuchinas tin pa bo. Net pa bou di Top Car, pa bou di Wintun e banda, otro banda di kaminda, einan e ta situá. Anto Cool Squad ta warda bo na San Nicolas. Pasobra nan tin bo erko. Na San Nicolas awoki tin un lugar ku ta bende bo erko. Bo ta hasi un yamada, nan ta bin trese bo erko pa bo, bo ta paga swipe of cash ora ku nan trese pa bo. Esei ta na Cool Squad. Nan ta bende piesa, nan ta bende gas di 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 pa erko, tur esei nan ta bende anto na un bon preis. Yama nan awe, 583 6367. Aki rato nos tin entrevista cu esnan di Faya Bo Haya tambe. Y mescos mi kier acorda bo tambe riba C-Mart. C-Mart ta warda bo, nan tin 50% riba paña. Paña pa mucha, paña pa hende grandi. Bay di dos piso, bo ta haya un lugar di paña masha nechi mes. 50%. C-Mart constantemente tur siman tin un special cu descuentonan special. Siman pasa nan ta carni. Awor ta paña. Bo por saboreá un dushi desayuno mainta. Bo ta heba fruta kòrtá, nèchi, fresko fresko pa bo. Nan ta prepará un bon desayuno pa bo. Tur esei na Simart. Ròl trap di hibaba riba, bo ta kome. Awor ki bo por bin lunch tambe. Bin lunch na Simart. Simart ta warda bo nes momentonan aki pa bo saboreá bo kuminda i abou un lugá grandi espasioso pa bo shòp. Bo pan kayente. Nan tin nan mesun panaderia. Traha bolo, pan, nan tin nan kaniseria, nan tin lugar pa kòrta beleg fresku fresku pa bo, tur esei na unda? Na Simart ku ta warda riba bo, na Cumaná, kaminda tabata Texas. Candle oil, bòter kòrá tapa preto, e mihó azeta. Bòter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Big Wheel Lottery, bo ke kumpra katochi? Awèl kumpra bo numbernan, kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel. Drenta den, kumpra bo numbernan, bo gana, bo ta kobra sigur, anto kobra bon. Katochi di dos, tres, Kuater sifra, Bequi Lottery ta bende bo Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di servisio di Ecotec pasobra nan ta maneha sushi den un forma serio. Medio ambiente nan tine na pecho. Taco Bell Santa Cruz su drive-thru ta habrí. Quesadilla, soft taco, hard taco. Bo mesa, de laatste un cos. Y tambe mi kier a bisa bo cu Taco Bell tin su restaurant patras di corte na Kinikini Building y tambe riba Sasaki nan ta warda riba bo. Ariba Sasaki tambe nan ta habri cu drive-thru y restaurant. Pasa cerca nan, nan ta warda bo. Y si bo tin problema cu sangura, Paso tin rias ta yen yerba rond di cas, sangura ta drenta den e yerba na e sconde, awel e ora ei bo tin cu busca e weed killer na Primito Pest Control. Nan ta warda bo, nan tin un kiosko na Dakota, pariba di Subway, pariba di Nagico, einan nan ta situa. Anto Wine and Dine tin su restaurantnan, bo tin Surfside Beach Bar, bo tin Café de Plaza, bo tin kinan ke pasa, bandi la bandi beach pa bou ya bo ta haya Hadicurari, Mumba, ambiente tambe, hallo, come, desayuno, tur cos y bo ta haya tambe bo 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 ambiente tambe na Mumba, etcetera, lunch, breakfast y ambiente. I tambe bo ta haya Fishes and More i Salt and Pepper ku ta warda ariba bo. I shownan kòrda ariba e djentenan. Kuida bo djente! Anto Dental Solution tin e klínika dental mas moderno na Aruba. Awor aki tin un super oferta, super oferta pa nan design bo sonrisa. Design di un sonrisa. Esei ta e super oferta ku nan tin pa bo na Dental Solution ku Ernesto Bermudez na Piedra Plat nan ta situá pasa bishitá nan. I kòrda ku te ku kuator probechá bai buska bo sako di piská na Kampion brother. Mulato na mochi, chicheibi na mochi, chicheibi hente i tuna na mochi ta warda ariba bo. Ya, probechá. Aruba, manera nos a bisa bo tin un aksidente a sosodé den Parke di Kòk. Nos tin e promé imágennan pasobra nos koleganan ta tei bintikuater ora ta tur kaminda ruman. Sí! Anto esaki ta e promé imágen ku bo duna bo. Nos ta mira ku ta un outo di De Palm Tours, ya, un di e outonan ku ta kore ku turista. Mi ta kere ta turista di barku, no? Sí, di barku ta di krusero. E ta un dje outonan modifiká ku un pick-up pa anto patras un dak ku su lugá. Shofèr ku diestres pasahero a bordo. Dieskuater hende, bròder. Dieskuater. Mira kon el a baha den e kadushi nei. Na promé informashon ku el a bòlter, mi sa si el a logra bòlter, pero el a baha, el a pèrdè kontrol, baha den tur e e abismo ei, meimei di e kadushinan, pero na promé instante ta bisa ku ta tin hende grave, pero segun nos mira kon e turistanan ta sali, zoom un tiki pa hende wak. Zoom, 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 pa wak kon den mondi e turistanan tabata sali bien afó. E ta den de entrada di Parke di Kòk i bandanan. Kiko a bai robes mi no sa. Loke sí mi por bisa bo ta ku hopi biaha, i nos a yega bis'é mil biaha, ku nan ta hasi hopi wega ku vehíkulonan ora nan ta tur i segun nan, nan tin tur kos bou kontrol, pero un fayo chikito a teki. Esei te. I nan bo wak i nos a komprendé ku tin hende ku a bai hospital, ta papia ki nan di diestres hende sintá ei tras. Chauffeur, pero tin hende ku bai hospital. Kon grave ta? Nan ta bisa no ta grave grave, pero prome instante papia ku ta tin hende ku gravedat. I nan mester a buska asta nos a mira presensia di slachtofferhulp ku a wòrdu avisá, tambe departamento di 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 kuerpo tékniko tur a wòrdu avisá pa presentá na e sitio pa asina tuma nota di e asuntu aki pasobra mañan bo ta bay un claim pisa di cualke turista of cualke compania di di barco pa motibo di cu nan guestnan a pasa den un cosnan cu a laga nan basta sustia manera un bon papiamento di caya ta bisa bo. Aruba mañan 31 di mart awe ta 30 di mart djaweps mañan ta 31 di mart mañan bo sa unda bo mester ta? Na Patio Djesinko ta bai tin algo hopi spesial. Ta un persona ku ta kanta mariachi. E ta imitá Vicente Fernandez. Anto e ta na Aruba. E ta bai duna un presentashon, e ta bin for di Colombia, e ta bai duna un presentashon na Patio Djesinko unda ku lo tin un un mariachi, no ta kualke mariachi, Mariachi Perla dje Aruba. Bo sa kuantu aña Mariachi Perla di Aruba tin? Hopi aña. Hopi aña. Hopi aña i ta un mariachi ku a planta respet. I Cesar Rolar ta un di esnan ku a sali tambe i ku ta kai bou dje bou dje dak ei di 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 Mariachi Perla di Aruba. Pasobra su hendenan segun mi ta ta esnan ku a enkabesá Mariachi Perla di Aruba. Anto e kantante ta na Aruba, e kantante ta sinta aki den i mañan bo bai nan Kiko ta kiko ta bebida di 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 mariachi? Cual es la bebida del mariachi? Tequila. Tequila. Bueno, eso. Como a bisa aguardiente, pues a mini Colombia, bueno? Pero No, tequila. tequila te cos. Tequila. Tequila. A ver, Pascal. Yo me llamo Vicente Fernández. Así nos llama meneer aquí está junto con nos. Em, buenas tardes, bienvenido en el estudio aquí en Aruba. ¿Qué, qué, qué fue la inspiración de usted a cantar y, y, y como parece igual que el señor Vicente Fernández? Eh, muy buenas tardes a todos. Eh, de verdad, eh, básicamente es la música, el sentimiento que se da al ejecutar una canción ranchera. Y desde hace más o menos unos 25 años vengo interpretando la música, primeramente de Javier, de Cornelio Reina, Vicente Fernández, Alejandro Fernández, José Alfredo Jiménez, que son eh, la imagen de, de ese pueblo mexicano. Y me inspiro más a, a la música de Vicente debido a que la gente empieza a llamarme Chente eh, por todo donde yo iba. Yo al comienzo era asesor comercial, era vendedor por todos los pueblos en, en una parte de Colombia que es Santander. Y allí empiezan a llamarme Chente y de ahí como que me enfoco más en su música. Sí. Y usted participó en una, una competencia, usted salió, usted ganó. Eh, finalista, sí. Soy finalista. Participé en cuatro realities antes de llegar a Yo Me Llamo, que fue donde me di a conocer. Allí, eh, de esas cuatro, en otro reality, que era también de cantantes, pero me decían, no, este no es tu reality. Hay que esperar uno que sea para imitadores, personas que quieran cantar como su artista favorito. Y en esa llega Yo Me Llamo y es donde yo me presento y logro tener un puesto de más de 8.000 audiciones en Colombia. Eh, llego al, al, al estar entre los 12 finalistas. Sí. Y de ahí usted su popularidad se aumentó mucho más. Claro, yo era mariachi en mi Cúcuta, era un mariachi que me paraba en una calle y, eh, y esperaba uno de los clientes y los abordaba. O sea, llegaba un momento que llegaba el carro ahí, a esa calle, y uno se lanzaba literal a, a poder eh, ganarse esa serenata. Y no éramos dos, éramos 10, 15 personas frente al carro. Era una, una cosa de loco, ¿cierto? Y la música mariachi, ranchera, todavía es muy popular en Colombia. Claro, ese es uno de los géneros que más se escuchan hoy en día en Colombia y a nivel mundial, porque la verdad donde he estado, eh, países de Europa, Centroamérica, Latinoamérica, Latinoamérica y Suramérica, la música ranchera es, es una insignia. Y, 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 y me sorprende tanto, señor, que, que, que la, la generación nueva sigue. Estuve en Bogotá, en La Chula, y tuve jóvenes pa participando y cantando la música mariachi. ¿Cantina de la 15 también? Cantina La 15, La Chula, eh, Rancho MX de... Y, de, buen, y buen mariachi. Son muy, buen mariachi. son muy buenos artistas colombianos, igual que yo, pero ejecutan la música de una manera espectacular. ¿Qué se puede esperar mañana en patio? Bueno, mañana eh, vamos a tener eh, todo, todo este gran sitio, Patio 15, de verdad. Quiero agradecer por esta bonita invitación, por, por apostar al talento eh, de la música ranchera y de este su cuate y servidor Dani Solís. Vamos a, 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 a darla toda en el, en el, porque además que estoy con el, el Mariachi Perla de Aruba, que sí. es creo que es el mejor el de Aruba, mejor, es el, el número uno. Entonces, qué bueno uno poder interpretar sus temas con todo, con todo el, el sentimiento, con toda la alegría, con todo el respeto que se merece don Vicente Fernández, que Dios lo tenga en su santa gloria. Entonces, Peter, ¿cuál es cantica que me canta Panorama? ¿Cuál es la canción que usted me puede dar acá para, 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 para molear el corazón de la esposa? Claro, hay una La cosa canción. está seria en la casa, señor. Aunque sea 15 segundos. ¿Cómo se llama la señora? Noraima. Noraima. Noraima, de parte de tu esposo que te ama, que te quiere, él te quiere decir, perdón, vida de mi vida, perdón, si es que te he faltado, perdón, cariñito amado. Noraima, perdónalo, por favor. Para hoy, mañana y siempre. Amigo, con un perdón así, ni que mismo. A ver, a ver, home run, bota O sea, a ver, a casa, aí me estou galinha, ali uma mesa com mi batata, dentro saus. Y mi te quiere que perdón aquí botas hasta con banana. También. Súper, súper. Eh, entonces, mañana usted está con. Ya hace algún entrenamiento con, con mariachi. Usted va a estar con mariachi local. Sí, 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 con el mariachi Perlarúa. Vamos a hacer hoy. Es un popular. El acoplando. Acá, ¿no? Estamos haciendo desde que eh, Patio 15 y su administración me contactan hace alrededor de unos 30 días. Hemos hecho contacto a través de Zoom, de, de online con ellos y estamos mañana, eh, esta noche, perdón, es ya el definitivo. Poniendo el, acople, toque final. El, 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 ensayo final, sí. Y ya mañana estamos al 100% para que la gente de Aruba allí en Patio 15 puedan disfrutar. Y otra cosa, tienen que estar escribiendo ya en este momento a Patio 15 porque las entradas se agotan. Súper, súper. Están interesados, man, eh, 592-5069. Anto, mesa VIP. Anto, bo mesa VIP tambe y bo um, Pa bo bai sinta. Pa bo djisa den patio patras. Ke men, e ta, e ta, e ta, e ta grandi grandi. E kantidat ta limitá. Ta limitá. Ke men, bo bisa, bo bai e VIP, bo bai e otro, e ta masha serka mes. Ke men, ta manera ora bo bai wak un konsierto, bo sintá den tribuna, e konsierto ta ful di bavèl. No, no. Esaki ta un kos ku e lugá ta tantu hende e por wanta, e por karga i bo tin ku probechá. Sinku, nuebe, dos. 5069. Yama awor, reserva, WhatsApp, prepara, bai kumpra, bai tuma. Mi sa kon bo ta haña amé, pero wak pa bo tin bo karchi den bo man. Pasobra e ora bo ta drenta, bo ta bai un meneer i nannan bisti bo mesa a la dudu de pu, un gai bisti nan anto A la nechi la linda. nechi, a la la linda, anto pa e te tuma risibi bo i hiba bo paden trankil. Ya, ke men por ta bo un chick blond tambe es para ina ku berde. E tambe por ta ta para na porta. Mahos asina. Esey te. Señor, muchas gracias por estar con nosotros y estaremos pendiente para mañana con la botella de tequila y brindamos juntos mañana también. Muchas gracias por esa bonita invitación y recuerden, mañana en Patio 15, Dani Solís, yo me llamo Vicente Fernández, acompañado de este gran mariachi Perla de Aruba, con todos los éxitos, todas las canciones y escribe ya porque yo me llamo Vicente Fernández. Pero sigo siendo el rey. Tremendo, tremendo. Pasobra na Bogotá nos a bai Cantina La 15. Na Aruba nos a bai Patio 15. 15. Ke mente. Den e 15 e kos ta. Einan e kos ta. Gracias y que tenga una feliz día, un feliz estadía acá en Aruba y, y, y que Estás esté en listo. muy buenas manos, así que Gracias. te tratan bien, ¿no? Sí, que si, si ella falla con usted, usted nos avisa. Nos avisa. Que avisamos una vez a- al, al Sabe- señor. sabemos dónde vive. Ya. Esey te Aruba, mañan na Patio 85, ambiente mariachi bo mesa. Sigo siendo el rey. Asina el a bisa bo y wak bo tey pa bo mira e rey canta hunto cu mariachi Perla di Aruba cu famia Van der Linde cu tur e hendenan ey di Sabaneta. Cu te pone e violin, e trompet, e Ronca. kitara. Ke mas tocan? Kitara, huh? Guitarrón. Guitarrón. Esey ta es un grandi. Awel ya bo sa. Acordeón. Acordeón también. Awel, mira un tiki ambiente mas, mas cayente bo tambe. Ya bo sa. Shona, nos ta topa otro mañan, 592 5069. Reserva bo ticket pa bo ta den mañan djabièrnè den Patio Djesinko. Gracias, señor. Nos ta bay continua cu mas informacion n'e momentonan aki pasobra nos tin tambe otro cosnan cu ta pasando pasobra djasabra ta huma lo bolta for San Nicolas y e lo yega te playa con por laga pasobra na Palo Marga ta bay tin cos. Anto aki rato nos ta bay conta bo ki tur tin na Palo Marga pasobra Jason Geerman ta preparando e pista huntando traction compound ku kiko kesey tur autonan ta kla pa dal den otro demolition derby esun ku keda ultimo ta ganador tin mas ku 9000 euro na premio hendenan lo lanta riba tribuna P'asina na tribuna, p'asina mira ora ku e kona bira mas kayente i ya bo sa kon e ambiente ta. Dushi dushi, bar i kushina bon surtí, bo balashi lo tei, refreskonan tropikal, bo kokakola, bo balashi tur kos lo tei einan na Palo Marga i pa bo mira e karedanan ora ken ta red light i ken ta gana kareda. Tur esei ta bai tin djasabra awo ku faya bo haya. I awe like and share pasobra bo ta bai gana premio Awe pa faya bo haya tambe. Sí, nos tin tur kos kla pa bo. Esei mi e prepará. Nos a bai sigui mesora. Promé ku nos kontinuá, kòrdando bo ariba Airtec ku tin bo airco. Koornstraat 2, einan e ta situá. Kumpra bo airco, kumpra bo piesanan pa bo stof, bo wasmashin i tambe pa bo frishider. Yega serka nos. Nos pa bo dryer tambe, bo piesanan tur ta warda bo y airconan Daizuki. Esey ta cu Airtec cu ta keda na Curiestraat. Yama nos 592 25 40 y nos ta trece pa bo. Apex e cement mas fresco y miho na Aruba mes e ta worde empaketa. P'esey busca bo cement Apex y si bo mester bloki, paver, santo, etc. Nos tine pa bo. Apex ta na keda na Barcadera. Nos ta situa. Y Post ta awor ki tin un servicio corporativo profesional. Ya, esaki ta cu Post Kantoor, Post Aruba NV ta duna bo servicio. Premium inmediato pa documentonan of pakete urgente. Servicio di courier den menos cu binticuater ora. Servicio di boudo riba dianan cu bo compania mester. Proof of delivery, entrega di invitacion, tur esey nos tin pa bo. 592 0804 ta e number di telefon. Tambe mi kier recorda bo ariba Blossoms cu ta habri for di sincor pa bo bin saboria un dushi cuminda hunto cu bo famia. Bin un rato na Blossoms, nan ta warda ariba bo awe despues di sincor te cu diesor. Dushi cuminda. Tambe nos kier recorda bo riba Island Finance pasobra na Island Finance bo ta haya e loan cu bo kier pa asina bo cumpra y regla tur loke bo mester. Esey ta cu Island Finance. E tambe shownan mi kier a bisa bo ku na Gloria awor aki nan ta pasando peliculanan clasico eh. E world premiere di John Wick chapter 4, tambe Doctor Trivago. Tur esei ta peliculanan anto ta bai na un prijs special, bai na prijsnan special ku nan tin awor aki. Esei ta pa bo wak bo cine, dies florin, diescinco eldo, den e parti di VIP ticket pa pa classic movie pa diescinco florin. Esun normal ta dies florin. Anto esei ta na the movie ku ta keda na Gloria i na Gloria tambe bo tin PF Chang pa bo saborea bo kuminda, bo tin Olive Garden, bo tin Sizzle, bo tin Lettuce Eat, Pizza Pizza, Starbucks ta warda bo i tambe ice cream. Ke men bin un rato i bo mesa e muchanan tin un luga pa nan hunga. Stay and play. Muchanan por hunga trankil, safe, tur esei ta parti di servisio ku tin aya na Gloria ku ta warda ariba bo. Bishita nos. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Pasobra nan ta yega i nan ta dokumentá e aksidente. Nan ta dokumentá e aksidente. Son dos? Tambien. Nan ta dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei kaba pa nan drecha bo outo mas rápido. Danki na e trabounan ku un seis sinku ta hasi. Smart Systems Security tin bo alarma i bo kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Biba trankil, biba safe, biba sigur. Esei ta danki na Smart Systems Security. Yama nan 588-4259. A to Z, Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? No ta problema. 741, 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Atco Heavy Equipment tin e trucknan pa rosa tereno, truck e chubato pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. I tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa lasta bo container hib'é di un lugá pa otro. Esei ta parti di Atco Heavy Equipment ku ta warda ariba bo. Pulse Juice ta e juice natural, sin kímiko. E juicenan sabroso. 592 5257, 592 5257, esei ta e number di telefon si bo ke pa nan deliver. Ginger Juice, Lemon Tea Iced Tea, Awi Lamunchi, Ginger Lime, juicenan ta bin for di Surinam. Ya, anto juicenan bon, juicenan sabroso. Esei ta e juicenan di. E Pulse Juice ku ta ku ta kla pa bo saboriá. Tende, m'a bisa bo awor ei ku ta bai tin hopi ambiente na Palo Marga djasabra awor, no. Tene por ta habi un or i tres or show ta kuminsá te anochi lat. Ta bai tin, bo mester tin lus, tin, ey, kos ta bai ta hot, kos ta bai ta hot, pasobra ya kaba nan ta huntando hopi traction compound pa ora ke konan dal òf ta kiba diferensha òf bo ta yega final. Promé, nos kos tin. Pasobra ta esei ta e ambiente. Anto, tempu ku nos ta mucha, ku e bròmanan ta wine, bo ta dal e watatatatatatata. Asina nos ta dal pasobra sa ku ta fever tin. Anto, huma ta bòlta, tin ta bai tin kemamento di tayer te ora tayer a rebentá. Tur esei ta bai tin. Abo ta den tribuna i bo ta gosa. Bo yu lo disfrutá mas ainda. Pasobra e koki ta puru adrenalina, bròder. Anto. Jason Geerman ta hunto cu nos den studio y tambe MC Monty pasobra segun e co ta bay, segun e huma ta bolter, MC Monty ta yora e co. Anto abo sam sam cune. Bo ta corda tempo ya cu Roberto ta nara wega? Awel asina ta bay ta. Tempo cu e ta Arriba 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 e pali gol. Awel esaki ta den un otro tono, un tono di drek, un tono di motor, un tono di di RPM. Amba. Oh no Roman? Real. Real ah? Real. Ah, amba aki, e amba aki ta pone ambiente na Kòrsou. Ke men e ta na Aruba awo. I e ta bai lanta hende for di tribune ku kada narashon ke hasi na Palo Marga. Paskel, abo sa wak trek? No. No, no? Ya, mi ki Awel, Jason Herman i tambe MC Monty ta bai host e koki i Jason, prome ku tur kos, felis merdia. Konta nos e ko ta mane, aba komo ku ta awe kasha sali, no? Awe, awe, awe ta úniko dia bo yele den prebenta. Den prebenta. Úniko dia. I despues bo por kumpr'é Na porta. Na porta. Shona, kòrda bon, e koki ta un koko ta yena. I ta p'esei bo ta wak, na, bo ta wak kon e kos ta bai, bo ta kuminsá bende karchi un dia, dos dia promé. Pasobra e koki ta beta vup, yena. Tur aña ta djesun. Tur tabata full. Ke men si abo ke iba bo yu ba wak gosa di, so bo yu ta bai disfrutá mas ku bo. Abo tambe ta bai disfrutá, pero bo yu mas ku bo. Awel e ora bo tin ku zorg, mi ta bisa bo djis e mi ta bisa bo unda bo mester ta mañan, awe, awe, awe bo por haya bo ticket. Pero konta nos Jason, kon ta ki preparashon, kiko bo spera den faya bo haya number djesun tur den un? Un bon tardi Speed, Patrick, tambe tur e hendenan. Sí, awe ya kaba ta un gran dia pasobra awe ta bai tin e Car and Bike Show kombiná ku e úniko dia di inskripshon. Ora nos ora nos enfoká riba úniko paso pa basta aña kaba ta un dia si bo no inskribí awe djasabra bo por ta na pista pero komo fanátiko no komo koredó. Esei ta spesialmente pa e koredónan. E ta wòrdu kombiná ku un Car and Bike Show ku tur aña tambe ta bira un kaos kombiná ku e e e e bendimentu di entrada. Awe tin entrada, bo ta bo entrada kumpra pa mucha te ku diesdos aña sinku florin i diesdos bai diesdos aña bai ariba diesinku florin. Unu bo ta spar dies florin i bo ta skapa di para den rei djasabra na porta. So na porta ta bintisinku florin, logikamente bo tin para den rei, nos ta nos ta hasi lihé ku e rei tambe pero Pakiko para den rei si awe pa skapa? Si bo ta un famia di kuater pa skapa kuarenta elo, si no bo por sigui wak. Pero tur kos ta start sali den gran forma awe. Di mainta nos ta nos ta riba tur kaba, nos a pasa skol. Muchanan ta mirando e autonan di drift, mirando e autonan di demolition derby. Hay un pida show chikito. I i ta loke ku e muchanan ta gusta. Ke men den kaso manera bo bisa ora te faya bo haya, ta konosí pa ta un evento ku hopi show, hopi adrenalina. Pa mucha te ku hende grandi. Ke men no ta algo ku bo ta bisa manera bo bisa ori e mucha no ta gosa mas klaro, mucha no ta biba kiko, pero abo sinta komo mayor tin tin Bo tambe ta lanta para den tribuna. Klaro. Ku bo tin sanger den bo bena bo tin ku hasié pasobra e e e show di drift, e show e demolition derby speed ta ken no ke wak auto box den otro. Anto anto Ken ta keda final? Si, anto anto pa bo gana esun ku kibra mas ta gana. Ke men e e e e ta algo fuera de normal. Bo ta komprende ke men ora bo bisa no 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 dale esaki no esaki ta buska pa dal otro. Ke men, tur esaki ta bai sosede djasabra na pista di Palo Marga. Hopi bon, hopi bon. Mi ta kontento ku boso ta aktivo pa pone pista ei sikiera den e temporada aki ku hopi ambiente. Pasobra koki ta trese hopi ambiente, hopi hende. Mi a komprende ku bar di kushina ta bon surtí. Boso bai tin balashi, tur kos kompleto. Sí, bar ta kompletamente den di produktonan di Tropical Bottling ku su produktonan. Kushina nos lo bai tin Ruiz Takeaway i Lisa Racing Grills ku Nos brokinan Joselito Alberts directamente Ah, ma mi ta pe ayera. Ma ta pe na links ayera, man bo. Ayera merdia. Nos a, no. No, ayera tardi, despues di conferencia di prensa. Awel, ma ta pe ayera, Sí. ayera, ayera anochi, ma bai, ma bai, ma kabi go, ma dal un baño na casa, mi di, lami bai seka mi brother Carlton. Carlton, Era bo ta pago, Pascal. Sigo bai, no sigo E di bai. medi pa bisa mi algo di bo, so bo ta bole las tres na radio. No, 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 ma dal un Ey. bon comida. Mi di cu nan. Mi clase ta ta, ta biba den hoeki, bo, ta mas mal bati di oro. Mi di, no, le broma mucho, le broma mucho. Awe di ku mi, di ku mi, mi di ku ne, mi di ke waiter e den, mi di. Ki badal? No, Normal, bo sa recomenda mi, mi ta recomenda bo. Awo mi di bisa bo kiko badal, pasobra mi di ku nan, asina mi ta puntra nan, tene, nami un kos ku abo lo kome awo. E ora nan di kome, awel ami lo kome un un chicken cut small pero broccoli. Mi di ku ne, dale, wel ruman, ta un tiki aros malaga, pasobra tur kome a kome. Anto djai m'a bai drumi dushi asina aki, lanta kuater ora i binti di mardugá i ranka sali kusa traha. Awo, bo sa dale black pepper steak? Ate nos a Ma tende ke ta mihó. No, no, ma Kua, si tin hende. normalmente ora mi bai Kowloon, bo ta bisa mi dal tal numero, mi sa numero katochi, pero mi ta dale si. No, mi ta bai dal, esei ta bira mi next plato, awe, awe mi ta bai Black dale. pepper steak, awo, Mi ta bai dal, awo, nan ta bisa bo no dale ku fried rice, pero ami ta gusta fried rice, masha dushi mi. Awel. Esei ta un, e di dos. Ma te. Steak a la parrilla. Tambe ta bon? Of chicken a la parrilla. Abuelo, mi ta Bo ta staka bishendo falso ku mi. Bo mester ni djente pa kome No, koi. ta bo sabi, Moli, bro. moli. Eh. Kalton, ba tende propaganda ku kita kome. Awe ta paga. Sí, awe ta, sí, sí. paga. Ayera, ayera mai no a paga. Awel, ami, speed no ta paga, we. Hinka mi den weo, so mi tambe ta pasa busca di mi ora. Pero konta nos un tiki ora ei, ke men, Eh, sí, ma topa, ma topa Joselito. Sí, ma topa Joselito ta na Aruba, Joselito ta na Aruba, pasobra e dia ku mi a launch evento, un dos dia despues el a yama mi ku e ta interesá pa ta den e evento komo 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 pa su servisio di kòki. Pa grill, Pa grill. Pa, pa, anto asina ki nanan nos a yega na na seal the deal, ke men esnan ku ta follow of sa di Joselito e ta chef na Disney World, anto e ta na Aruba. E ta e ta e úniko Rubiano ku ta traha chef ayanan na Na Disney World, Disney World. Ke men e ta na Aruba, e ta bai tin un kushina den Faya Bohaya, ku su nòmber, su kuminda ku su nòmbernan, mi no ta ni kòrda nada bisa mi nan, pero bo mester sa poko nòmber. Ta bai ta bon. Bo mester ta ei, si, bo mester ta ei pa bo kome. Manera mi a bisa tambe Ruiz ta bai tei, nos ta bai tin kids corner tambe ku ta bai tin popcorn ku ku suku ku tur e kos pa mucha ke men eigenlijk Balashi ku su produktonan nos ta nos ta invita tur hende e biaha aki bin ku bo jug bashi ya bo ta bo ta yega bar kumpra bo ijs kuantu saku di ijs bo tin mester kumpra kuantu produkto bo ke bo ta kumpra bo pakinan di chel di Balashi Kai sinta i ei bo ta keda. Enjoy si bo tin wòrdu pa baha kada minüt bin. Pa bai pishi so. Si korekto esei si mi di servisio pe No no mi ta kontento ku bosnan ta pone eventonan aki pasobra e koki ta tin biaha e tipo di konan aki ta hasi falta i ta kita e vehikulonan aki e deporte aki for kaya. Mucha yònda sigur ku si i e premio mi ke men hallo e. Nuebe mileldo ruman premio cash. Total. Tende awo e koki ta bai tin kare di outo. Ta bay tin kare di brommer, kare di scooter, diferente generacion ta bay participa aki nan. Tur ta topa contra otro, no? Ta un solo categoria. Cu mester no semi faya bo haya mix, esey significa cu normalmente bo ta mira scooter so ta core contra otro, brommer so contra otro, auto so core contra otro, pero biaha aki ta tur den un. Sali mix fried rice, ke men ta para bo tin para na luz, no no bira wak kente den bo banda. Wak cu bo luz ta bon, bo vehiculo ta core consistent. Na final di e nochi ku bo ta kampion, bo tin 4000 florin den man. Si bo tin e bonus pa gata, 5000 helo cash bo ta bai kuné, mi brother. Hopi bon, hopi bon. Wel, eh, hermano, konta nos kon bo ta, bo tin rosea pa bai nara di tres or ku e kareda kuminsá te ku anochi ora ku kò kaba? Konta nos. Bueno, un felis i dushi merdia of tardi. Akinan danki pa e oportunidat. Mi ta un placer, ta un placer. Semper ta riba Facebook so mi ta wak boso. Pero awor mi ta sinta aki den, bo mira ironianan di bida cu buelta ke ta dal, no? Mi ta sinta aki den, un placer, un honor. Mashora mi ta disfruta dje talento nato di boso di e programa aki. M'a bin cu ocho tanki, ocho tanki di rosé. M'a bin cu ocho tanki. Ke Mandy, e ta bai, e ta bai. Nos ta want'é, faya bo haña ta un evento, ta un soma faya. Uno so m'a faya e prome, m'a faya maña, anto mi di mi no ta faya nunca mas. Nunca mas. Nunca mas. Di tur eventonan di di Destroy Racing mi ta aki na Aruba, mi ta hopi contento pa e confiansa di di Jason y su famia deposita den mi. E koki ta bira algo hopi heavy, unico y apart y tambe e causa. E causa pa mi ta mas cu tur cos cu Jason ta bay lucha pa su bandera afo. Na Merka ku su bròmer ku ta kore seis sekònde, anto pa mi ta e koite kos di mas bunita. P'esei ki ora ke yama mi, mi ta ei ku suma plaser pa sirbi. Anto kon Aruba ta risibí mi semper, ke mi a koki ta bira heavy tur afó, demolition derby, e gainan ta loko loko, outo sin bòm ku pa nan bai dal spat kontra e otro ei ariba. E parti di drift, ride along, hende tin oportunidat Pa sinta na banda anto nos ta ban laga nan tambe sinta no? Sí, tin lugar pa Sinta den un auto di drift? Sí? Bo sinti, bo sinti Bo ta ready? Claro! Ami ta kla, pero man, tene ki, ami ta un guy no, ami ta un guy yong no, ami ta un guy bieu kaba, pero tene ki, ami ta un guy ku ta sali for e tempo di Bokororo. Lo amo por tata kora. Sí, Bokororo. Bokororo, Kabex. Kabex. No, pero sa kita di drift aki men, no? No, no, pero, pero mi ta un amo ku ta homber di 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 velocidad mi ta, no? Tur di bad banana. Ke men kontele manera, Bad por ehempel, banana, tempo ya. Ora sinti den e auto ke stuur ta, e stuur ta e banda di, konte pesá. Si, pasobra mi ta kere en tin hopi experiencia den e parti aki. Dua bo por ta stret bebou ta otro. Ke men bo tin e speed, di beb bou speed, speed, bon, tin e speed di den banda. Speed. Wak, wak imagen, wak imagen nou. Mira aki. Huma ta pasa Esaki ta loke pasa aña pasá. Esaki ta loke pasa aña pasá. Mira kinan ta hasi aki. Esaki ta Demolition Derby. Su Demolition Derby. Mira aki. Demolition Derby, great, great mes. Bum! Esaki ta loke ta bai tin na Na Palo Marga shonan. Mira kareda. Ta di aña pasá. Tri, bo sin basora ku mòp pasobra akinan bo si hopi trash compound ke men tin hopi diferensha bo kibra. Si, si. Pero e dushi dje kareda di tur den un ta ku bo poña un scooter kontra di un truck, un un quad racer kontra un auto di kareda. Pasobra ta tur den un, un mix e ta. Un mix. Un mix e ta, pero e tempo bo sta ko. Korekto. Tempo, korekto. Ah, hoy bon, hoy bon. Brek, esaki ta e show di ride along, di drift. Di aña pasá. Esaki ta ride along. Bo ta Ke sinta bo den ta sinta banda. den banda, bo ta experienciá un tiki loke normalmente gainan kita hasi Pero komo. ora Esei ta un, auto esei ta ta un kopo un pa tèst ku Sí, kurason. sí, sí, sí. Check. Sí, check kurason. Pero Eso mester di bisa ku konta bo bo. ta sinti, ku bo ta sinti ke kebrante de salú o kiko ku ta bo no a bebe No bai. remedi, mèldu nos, no bai no paso e e Bo ya tin ambulans Si bo ta presente sufri di si. suku, bo no. No, no, no. Suku, salu, peper, kon aki. Sí. Bo a lanta ku bo kòfi alto den bo kupa, no bai no. No bai, no bai, No no bai. bai, pasobra bo ta e ta bira te. Tremendo, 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 Korekto. tremendo. Paso e e outo no, e driver normalmente, ora e outonan ta stuur kontrali, e ta sinta e banda, anto abo ta sinta kaminda supposed E driver mester ta manera nos a custumbrá normal. E leu leu bo meke pidi break por un tin. Awor ta pensé ami ta bai mas, so ami ta bai semper cu mi kite, mi bata tipia duro duro, so mi ta tene ke break sin tai bou. Kiko? Ai ta bon, ai ta bon, ai ta bon, ai ta Pero ora bon. bo mira e koi ta lastra bin riba e muraya, anto di bo banda bo ta keda wak e homber bon ki ora bo ta kita koke fecha aki? No, mi ta kere nos tin cu bai, nos tin cu bai wak un just pone un dje careda bieu na i tur e bieu na tempo ya, tempo. Back den tempo. Ah? Back den tempo. Sero, si pone un ko, abo te subi pista, bo ta corriendo ainda? Keto bai. Keto bai? Keto bai, si. Eso, si, pone un carrera di bo contra, contra Gino Dijkhoff, contra Milton, nan, Milton tur ta mi hende. primo, si. Ah? Milton ta mi primo, no? Ah, well, ah, well, te, te, Awor ta Richard. Awor ta Richard. Si. Pero tur mester, mester, mester pone boso tambe corre back. So, Frusto tempo ta ya. bulo. E tempo ya ta 1100 eh, Suzuki Double Light. Katana. Eh, Ah, ah, kuminsá. eh, Mi ta mete aña ki ta 23 aña ku mi ta corriendo Eh, track. Ke Double Light mi kuminsá Suzuki. Well, hopi bon. Well, shownan, mi ta contento cu boso ta awe y exito cu e evento. Invita e hendenan pa awe y una mas por haya ticket, pero te ya saben, si awe bo no haya, Ya saben na porta. Te ya saben na porta. Pero splica nos, un or porta habri, Tres tres or or, MC Monte cusa grita. Cayente. Nos ta yama tur hende bon bini. Un bia mas, pueblo di Aruba, hopi danki pa carga e evento aki y biba cu nos. Paso ta boso ta e sponsor di mas grandi di Destroyer Racing pa e por representa su bandera aya na Merca. Ya aki tres siman caba Jason lo ta na Merca riba su vehiculo. Ke men hopi danki p'e support, danki p'e sosten. Nos ta topa ki rato na Double Down Sports Bar and Grill. Caminda tin e unico dia di inschrijving y caminda tambe tin e unico dia di prebenta. Wen wapa bo tey pa nos pasa heavy, pasa dushi, animacion musical cayente, bar y cushina super bon surti, ambiente tur afo na mamosh. Bo sa, nos ta warda bo. No, no, cuenta, cuenta. Double Down Sports Bar and Grill. Sí, pero bo a bisa un coye un palabra. Jesús. Mamosh. Ah, serio? Na mamosh. Hay que semper di palabra nobo. Jason, awo e tempo ku sa kore, kuantu sekondo bo tabata kore tempo ya? Jesús a kuminsá kuné, no? I awo? No, mi ta kore seis minuto. Bon, so na Merka ta kore seis, so na Aruba ta kore ocho, shete. Imaginá bo, ruman. Pero pa bo mira, na Merka ta seis sekondo so pa Imaginá bo. Pero bo a kuminsá ku Jesús. Te biaha bo ta yòn, bo kurason ta mas grandi, pero abrí para ku awo mas bieu bo bira, mas grandi bo kurason ta bira. Ma kuminsá kore ku Jesús, anto bo mester si mi a kore djes ta masha duro. Bo come 23 aña pasá. No, bo ta kore Awe en dia brommernan ta 20 kore 8 kaba ke men. I si bo un tiki fine tune ta bai tep 6 haltu. Sigur, sigur. Ta mi defunto tata ta bisa mi ta warda mi yega kas e tempo nan ya. Ora mi ta kore drag te mi ta biba na mi mama nan ainda ke hopi aña pasá e ta bisa mi bon mane mi ta yega kas e komo bai kuantu bo kore? Mi bisa nueve sinkuenta. E di bon asina bo ta keda ta ki a poco dia bo ta kore un sekonda. Ke men. E ta keda baha kada biaha. Si asina nan pensamiento ta no. Pero no Speed esei ta un sport un koko mi ta den pa 23 aña mi a gust'é y ke ta bai mi ta inverti den dje pero pa bo inverti bo mester por genera sèn paso bo sa kaba drag no ta un florin anto mi tin un bròmer na Aruba mi tin un bròmer na Merca mi ta sigui mi soñonan y ta e manera aki mi ta genera y por Sigui ta den competencia, si no e ta bira hopi dificil. E tin un Jason chiquito ta biniendo pa riba pista? Mi tin un homber, mi tin cu aki dia ta dicidi di switch bay, bon, si e switch ora cu ta bira dificil, pasobra mi si dos bromas, ami ke baha ainda. No, ah, Esey tin otro cosa, no? Con bieu e ta? Cinco. No, e ta cla pa subi. Si, si, si. Pero mi ta wak ora e duna oke, ora sto cu nos ta a sigui. Ora ta bira tres bromas mantene. Ya, awel, hermano. Éxito ku boso evento y e ta bai ta yen yen y awe pa bo splika splika nan mas o menos unda e lugar ta keda awe pa esnan ku nunka bai faya bo haya bai e biaha aki y bai buska nan ticket trempan pasobra imagina bo bo ta bai ku e muchanan ta sinku eldo na porta ta binti sinku florin pa adulto pero awe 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 djaweps Na Double Down Sport Bar and Sport Grill. Bar ku ta keda pariba di. Eagle. No, Aruba Resort? Eagle. Sí, pariba di Eagle, La Sí, Cabana. Ariba Sasaki ei. Sí. Ke men einan mes, ta einan e ambiente bai ta, show di auto, etcetera. Bo ta haye pa diesinku el. Ke men si ta sinku adulto, Bas bas kaba paga sinkuenta. sinkuenta florin. Un balaga. Ke men probechá, bo ta paga 75. Si no, bo tin ku paga 125. Sí, Ke men sí. probechá shownan, bai awe, ta bai tin ambiente, ta bai tin show di auto, bo por saka portret, tur e kona ei, pasobra e kona aki ta dushi. Y tur cos tin su edad, pero mi ripara cu drag y y No tin edad. No tin edad, bro. No tin edad. No, awe nochi invitando tur hende, awe tardi caba seis ora ta cuminsa e Car and Bike Show, inscribe ta shete pa dies, pero e Car and Bike Show ta seis pa diesun. Nushi su band lo bay tey, DJ Etche, MC Monte, Daryl Erasmus, DJ Style ta bay tin su seccion of su skina cu e ta bay tin, e ta bay bin cu su Christmas tree di Train Simulator y y muchanan ken cu ta cu bin competi cu dal perfect reaction time lo hay gana entrada ke men tin mas di mil y un motibo pa bo ta na Double Down awe nochi sacamento di potret auto brome demolition derby nan ta hinte awo bo ta wak na hinte mañana bo ta mira djasabra bo ta mira nan ta crash den otro Macaco y Louie lo bay tey cu nan drift cars y bou nan sacamento nos a cay bin for di school dos school awe muchanan tur ke saca potret den e auto nan y no por pasobra si no ta un ora y merdi y nos ta sacando nan potret pero awe nochi saki te ora awe tardi saki te ora. Speed Patrick, masha danki pa e entrevista, tambe e promocion di Un Luna Largo y nos ta invita tur hende awe nochi y djasabra na pista di Palo Marga pa ta testigo di un otro gran evento di Faya Bohaya den su edicion numero 11. Éxito ruman. Danki ruman. Hopi danki. Poco poco. Y poco poco Joselito, no? Si. Y awe mi ta bay dale, con mi Black Pepper Steak. Black Pepper Steak. Ayer pa casualidad nos a papia riba esey. Ami cu ami cu Carlton. Oh, masha dushi mi. Mi ta wara, mi ta wara bo ya. Ok, pasó. Thank you, brother. Thank you, Éxito. So, nos ta bay continua cu mas informacion na momentonan aki, cordando bo un rato ariba Set on This di Office Systems cu ta keda na Frankrijkstraat. Nan tin pa bo e stoelnan di oficina cu ta zorg pa ora bo bira grandi trahando oranan largo sinta na bo desk, bo lomba ta perfecto. Y esey ta e Set on This di Office Systems. Tambe nos tin pa bo e e tur loke bo mester pa loke ta kosnan pa bo oficina, bo administratie etcetera, materialnan nos tin tur y nos tin un bon servicio y amabilidad. Esey tambe ta conta y ta importante. Carquest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, tapijt, wiper, pito, bombillo, delaste un kos ku bo mester. Si bo tin dolor di kabes pa haya pieza di auto, Carquest ta buske pa bo tambe. Asina ta. Y Antraco Plaza Mall ta na LG Smith Boulevard. Si bo ta buscando, bo ta bay nanan, bo dje dak ey, laga mi bisa bo kico tin. Bo ke saca copi, bo ke saca traha sticker grandi, bon prijs, nan tin un lugar eynan na Antraco Plaza. Bo ke bay dal un cigar, dal un drink, bo ta haya fumato cu tambe ta habri eynan tres or pa diesonor, weekend tres or pa diesdosor. Tambe bo ta haya Lindy Boutique pa kumpra paña, bo ta haya Ecu-Tree pa muebles, bo ta haya gym, bo ta haya Rockstar Nail and Spa y asina nos por sigui menciona un cantidad di cos mas cu nos tin pa bo. Esey ta na Antraco Plaza Mall cu ta warda riba bo. Domino's Pizza tambe t'ey. Pasa cerca nos, nos t'ey pa bo. Y Fast Ticket and Branch cu tin e ticketnan pa bo bay biaha. Cumpra bo ticket na Fast Ticket and Branch. Mi tin cu bay pasa eynan pasobra bo sa cu Ey, bo ta un bergwensa, Paskel. Ke pasa? Bo sa ku un bai abuelo entre Aruba Kòrsou i hasta ni Bonaire tin biaha. No tin. E koke ta tristo. Tristo, tristo, pasobra tur abuelo ta yen, anto ami ta komprondé. Nan ta bula ku avion chikito, e no, por tanto bisa mi si, pero ora e avion ta bula bai si, pero ami ora mi ke bula mi tin lugá. E ora ta konta. Si na mala suerte mi tin ku ki ora mi bai Kòrsou, mi tin ku bai entiero, mi por. Mi tin ku bai un komedia, mi por. Pasobra tin lugá. Ay no, mi ke men ban serio si. P'esei p'esei mi a tene den diskushon bia pasá den e reunion di IPCO, ta kiko ta tin un poko di, i e tema aki bin riba mesa. Pero ban wak ki ta pasa. Mientras tanto, si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, Fest tin un avion ku ta hiba karga i dokumento pa bo sin problema. Ecogas tin bo bòter di gas pa bo, e bòter chikito. Bo ta paga drive-thru, sigui bai, ya. Bo ta paga na drive-thru, sigui bai. Anto nan ta kambia bòter, nan ta saka e bòter bashí pone un bòter yen limpi pa bo. Esei ta ku Ecogas, tremendo servisio. I si bo ta usa gas pa uso komersial, traha bolo, restaurant, etcetera, catering, nos ta instalá un tanki i nos ta bin yen'é segun e nesesidat. Yama nan awe, 592 7292. I djaluna òf mañan nos ta bai kuminsá na anunsiá pa bo un konsierto bunita i spesial. Pa mama. Esaki ta luna di mei ta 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 bai tin dia di mama den luna di mei. Anto mi ta cuminsa anuncia abo cu ta bai tin un tremendo concierto cu ta bai bin Aruba y abo tin cu prepara p'e. Prepara mama pasobra e ta bai ta algo hopi bunita pa mama. Prepara abo mi ta bai anuncia mañan. Tambe Aruba campeon cu ora pasa prome cuator hala bo pisca ward'e shon bo ta bai keda sin pisca scucha mi bai busca ami ta un conseho mi ta nabo. Pasobra bo yega sa, ah, bo yega bani djamars, djaranson, pasobra siman santu, djadumingu di rama ta djadumingu awo. Despues ta siman santu i e dianan ei piská ta bira oro, diamante, perla, kon ku bo ka yam'é? Awèl, wak bo bai reservá djawo. Awo tin un poko. Tin mulato, tin checheibi na mochi, checheibi hent'é i tuna na mochi. Probechá, buska bo piská na Kampion. Pascal, bo sa ku nan a basha un kas ku a kima bou, no? Un kas ku a kima den área di Lago Weg i bandanan. Korekto. Nou, wak si bo ta haya imágen pa mustra. Ta ayera, pasobra nos no haya chèns di pasa ayera, pero tòg nos ke pasa e imágennan pa bo mira ku nan a basha un kas bou, esta den Lago Weg. E kas a kima, bo ta kòrda e kos aki? Laga wak imágennan aki. Keda dia ku e kas a vlam, nan a vlam e kas aki. Bisa ta poko ruman ku tin problema ku adikshon, anto despues nan a kima e kas, e kas, e palo tabata fértil pa kandela. Anto el a koi ku poko len di kandela masha pisá mes, i nos kolega Leo Geerman tabata e banda i City Inspector despues ku nan a haya diferente yamada i nan mes tambe mira ke koki ta un mahos bista, nan a bai na e sitio i hunto ku ekipo di DOW, e personal di City Inspector a logra pa eliminá e mahos bista ei, pasobra e banda tambe turistanan ta pasa. Anto nan a basha e lugá abou. Esaki te wak, asta polis a bin, nan a sera e kaminda, personal di DOW a bin i asina nan a crash e ku ekipo di DOW, nan a crash tur kos basha abou i lanta e sushi bai kuné. Ke men awoki e tereno a keda habrí den Lagoweg nèt nèt bon pa pone un trailer pa wak karnaval di San Nicolas. Ah Pascal? Asina mes. Asina mes. Esei ta un dje informashonnan ku nos kier a trese. Bo mes por mira e imágennan kon e trabounan di limpiesa tuma lugá i esei ta danki na e trabou di Bureau City Inspector huntu ku DOW. Tin mas kos aki Pascal. Tin un. Tal bai. Tin Aki rato pa dos or ta bai tuma lugar e reunion den parlamento. Mi ta mira e invitacion cu nos a haña aki ta bisa, Namens de voorzitter van de commissie nodig ik u hierbij uit voor een vergadering te houden op vrijdag 31 maart, dat ta mañan. Esaki ta pa minister van Financiën en Cultuur betreffende het wetsontwerp in het kader van de introductie van de BBO aan de grens. Esaki ta mañan. Pero awe dos or tin e reunion riba e onderlinge regeling. Ku Minister President lo atendé. Prome Minister lo presentá e merdia na Parlamento pa entregá henter e pakete di onderlinge regeling pa e parlamentarionan lesa. E mandatario lo ta biahando pa Hulanda, unda e lo firma e onderlinge regeling huntu ku Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen, e Prome Ministernan di Kòrsou i di Sint Maarten. Evelyn Wever-Croes, Prome Minister, a splika ku un onderlinge regeling ta un palabrashon entre gobièrnu ku gobièrnu i no mester aprobashon di Parlamento. Pero un Rijkswet sí Parlamento mester duna aprobacion. Den e caso aki tabata palabracion entre gobierno cu gobierno y segun e mandatario el a percura pa Parlamento tabata informa constantemente riba e desaroyo. Dia 31 di januari ultimo Wever Croes tabata den Parlamento pa duna informacion riba e onderlinge regeling con e ta hinca den otro. Awe e ta den Parlamento pa bisa kiko tur a kambia desde 31 di yanüari te kouwo. Parlamento ta informá pero no mester duna un aprobashon. Una bes ku firma esaki, djamars mainta ta mand'é pa Parlamento i si e parlamentarionan tin mas pregunta nan ta yama e mandatario kende lo presentá pa duna mas informashon i duna kuenta i rason. Komo ke tin haber entre gobièrnu ku gobièrnu e no ta mishi ku e outoridat di Parlamento. Segun minister, esei ta e parti bunita di onderlinge regeling kompará ku koho. Aki a respetá e posishon di Parlamento di kual gobièrnu a bringa duru p'esei. A respetá outonomia di Parlamento pasobra den e onderlinge regeling aki nan nan man no ta mará. Men pres, please. Loke pasa ta ku Parlamento, bo mesun parlamentarionan no kier pasa koho. Ta p'esei bo sa bisa press conference na Sint Maarten mi ta kòrda bo si koho ta van de baan. Koho ta van de baan. Anto bo bai hasi un onderlinge regeling ku segun mi ta pió ku koho. Paso koho tur kos ta stipulá riba papel kiko i ken tin outoridat na ki momento, kiko por pasa, kiko no por pasa. Pero un onderlinge regeling ta hopi habrí. Nan ta bisa na ingles fill in the blanks. Anto Masha peligroso, dia diestres di novèmber 2020, Gobièrnu di Aruba a yega na un akuerdo ku Hulanda riba e kondishonnan pa e di tres tranche di sosten di likides. Aruba ta wòrdu inkluí den e Rijkswet pa kreashon di un Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, COHO. Ta sera un akuerdo riba e Landenpakket Aruba. Ta bin ku Rijkswet Aruba Financieel Toezicht, RAFT, ku lo reemplasa e LAFT. Oké? Despues di elekshonnan binti 21, Coho no tabata bon mas. Ta konta bo e storia, pasobra loke mi a lesa pa bo ori ta loke gobièrnu bisa. Awor ta loke 24 ora ta bisa bo, pasobra anos ta bisa bo e bèrdat. Nos no ta traha ni pa mep ni pa avp. Nos ta bisa bo kon manera ke ta. Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, COHO. Kiko ta e temanan i nan kompetensia? Skucha bon. A. Sosten i supervishon riba medidanan i proyektonan di gobièrnu i di empresanan estatal. B. Inisiá, promové i ehekutá proyektonan pafó di gobièrnu, pero si den e kuadro di e meta di e Rijkswet, dus proyektonan nobo den liña ku e meta i tareanan stipulá den Rijkswet. Ku otro palabra, proyektonan i medidanan inkluí den e land e landspakketten i dos realisá e proyektonan nobo riba su mes ku ta pas den e diferente onderwerpnan di e Rijkswet, si no lo sigui un aanwijzing. Oké. Otorgá supsidio i partisipá komo akshonista den empresanan privá i tambe empresanan estatal. Supervishon finansiero elevá riba CFT. E rekursonan ku Coho tin pa sosten di likides pa e gewone diensten di presupuesto dus lo no por hasi invershonnan propio for di presupuesto pa invershonnan a base di proyekto i garantianan. Kiko ta e konsekuensianan si bo no kumpli ku Coho? Suspendé parsialmente òf kompletamente rekursonan finansiero. Suspendé koperashon, aanwijzing bij algemene maatregel van Rijksbestuur òf un KB. Verscherp financieel toezicht, supervision elevá, blòkia fiansanan. Esei ta e konsekuensianan si bo no kumpli ku koho. No solamente riba konseho di koho, pero tambe di ministernan hulandes separadamente. Hulanda i e órganonan hulandes ta haña un tarea di Reino. Oké. E base legal. Instrukshon di koho lo tabata a base di un Rijkswet, artíkulo 38, insiso 2 di nos statuto. Landspakket a base di un onderlinge regeling, artíkulo 38, insiso 1 di nos statuto. Artíkel 38, ku ta bisa, mi ta mi ta pone na hulandes pa bo, artíkel 38 van het Statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden ta bisa asina, Nederland, Aruba, Curaçao en Sint Maarten kunnen onderling regeling treffen. In onderling, in onderling overleg kan worden bepaald dat zodanig regeling en de wijziging daarvan bij de Rijkswet of algemene maatregel van Rijksbestuur wordt vastgesteld. Análisis. Base legal di coho ta keda meskos, artíkulo 38 di Statuto. Formalisashon a base di artíkulonan di Statuto 38 ta únikamente pa regla koperashon boluntario i mester por garantisá uniformidat den órden legal. Den e kaso di coho, landspakket, no tin uniformidat legal pa garantisá, manera sí den kaso por ehèmpel di e koperashon ku tin entre Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda riba tereno di kombatimentu di ilegalidat den nos lamá por medio di Kustwacht. Manera bo sa, Aruba ku Hulanda tin un onderling regeling pa Kustwacht, ku ta algu ku nos tin no djawo di hopi aña pasá kaba. Esaki ta algu kompletamente diferente ku Kustwacht. Formalisashon a base di artíkulo di Statuto 38 no ta pa regla supervishon. Nan no ta pa duna un supervision elevá riba asuntunan di pais na na órganonan hulandes manera ku koho lo hasi. Den práktika, nada no a kambia. En bes di un koho, a base di artíkulo 38.2, mester wòrdu reglá via Rijkswet van Algemene Maatregel van Rijksbestuur, awor e ta wòrdu reglá via artíkulo 38.1, ku por wòrdu reglá via Rijkswet òf un Algemene Maatregel van Rijksbestuur òf kualkier otro manera manera un akuerdo. E akuerdo mutuo aki òf onderlinge regeling lo tin e mesun efektonan ku un Rijkswet òf un Algemene Maatregel van Rijksbestuur, pero e derechonan di e paisnan pa protestá, tin inspraak etc. No ta ankrá den Statuut. Dus, posishon di Aruba a bira pió. Esei ta nos análisis riba loke nan ta bai trata aki rato, aki tres minuut, den Parlamento di Aruba. I kòrda bon, manera mi a bisa bo, bo tin spit ku mi sinta akinan ta bisando bo e kosnan, pero nos tras nos tin un kantidat di hende hopi mas sabí ku nos ku ta konsehá nos riba e terenonan aki, anto nos ta bisa bo e kon manera ke ta. Ke men Politiconan aki rato a bisa bo, no, e koki ta miho, paso koho tabata tin yin ko, koho esaki, koho ta malo, ko, ta bosnan a firma koshon, konka i feshelo, ta ora boso bai na rudia bai fia un biyon florin di Hulanda, boso a firma tur kos, boso a bende boso man, boso pia, boso tur kos. Firma koho, hay un kohi. Ata, ata bo. Anto awo. Bo ke bisa no, coho ta van de baan, anto awoki nos ta bai hasi un onderlinge regeling. Pero coho ta reglá via artíkulo 38 di statuto punto dos, awoki nos ta bai regl'é via artíkulo 38 punto un. What's in the number? Ta keda mesun artíkulo 38 di nos statuto, mesun supervishon Hulanda bai tin riba nos. Parlamento ta bisa no, awo si, pasobra tempu di coho parlamento di nada di bisa. Awor si parlamento di algin bisa, bisa kiko? Bisa kiko? Boso ta kòrda e parlamentario di Eerste Kamer bisa Shailili, Shainlili den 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 Eerste Kamer Hulanda, mira aki bai kontrolá bo gobièrnu na Aruba. Paso e e mester a hari paso e parlamentario na Aruba, por lo menos e e frakshon di mep, ta bai Hulanda bai lesa un vèrshe Un vèrshe ku Nilo Swan a skibi pa e lesa. Pasobra e no ta kapas pa skibi un su diskurso na hulandes. Anto bosnan ke boso ke mas outoridat pa kontrolá Hulanda? Ke men ban serio si. Trátame serio, nan ta bisa na Colombia. Pero aki rato nan ta bai trata e, no nan ta bai trata, no kòrda bon, anima bisa bo, gobièrnu ta bai informá parlamento kiko e ta bai firma djamarsa awor na Den Haag. Informá. Ta un reunion ku ta bai tin votamentu ku diesun voor, dies kontra. No, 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 no. Nan ta bai informá Staten. Ke men Staten ta bisa, no, awor mi tin poder, awor laga Staten vota anto, no. Dikon boso no ta laga Staten vota? Pasobra boso sa ku den mep no ta tur hende ke pa e koho ki bin, no ta tur hende ke pa e raft pasa. Anto e ora nan hasié via un deal dirèkt ku gobièrnu, kaminda ku defakto, si bo mira e bon, Gobierno mep ta laga su mes un fraccion den parlamento cay. Y si nos bay drai mañana nos por drai pa bo tur e videonan kico Shailili e Rocochong tur kico nan a bisa prome cu binti 21 tempo nan tabata nan tabata den parlamento Andy Croes con nan a lastra Hulanda con nan a bisa coho ta malo anto mañan of awe nan tur tin cu a la speed Chupé, culié. Paso aceite pasa. Anto es mas, boso no por vota tampoco. Minister President ta gewoon pasa Parlamento, informa boso con e ta bay mara Aruba na man cu pia cu Hulanda. No via un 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 Rijkswet awo, pero via un onderlinge regeling. What's in the name? What's in the name? Nos ta gewoon cambia nomber di e bestia. Pero nos ta keda bou Hulanda y nos ta keda den debe cu Hulanda y Hulanda ta bay keda ambtenaren ta bay cana rond kinan dirigi y y deel de lakens uit. Nos ta mira e caba. Bo un biaha ultimo? Ki ora bo biaha? Corta riba nos ora bo yega. Bo ta tur e marasoseshi nan awoki na inmigracion ta nan ta laga bo drenta den bo meun pais. Nos tin ku papia hulandes pa nos drenta nos meun pais. Esaki ta lokual e gobièrnu aki a firma ku Hulanda pa un saku di plaka. Nos a entregá e outonomia ku tantu Betico Croes a promové, a lucha p'e. Mane mep ta bisa ku te ta e libertador, bo ta kòrda kila kibra nos, kita nos for di e kadena ku nos a tin ku Venezuela. E asina e mepistanan a bende ku Betico ta libertador. Ata libertador awor bosnan su meun sobrina. A bai entregá tur e lucha, entreg'é bèk na Hulanda. Awor ki ta ámtenar hulandes ta pará na grens pa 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 atendé nos, nos a laga RST drenta investigá nan mes. Ku nan kari san, Anto, ok, bo me por pone resto. Bo me ta yena resto i lo demas awor ta ámtenar di Hulanda disidí ki ora na Aruba nos a saka plaka, ki ora nos a haña plaka, ki ora nos a hasi tòrno, ki ora nos a hasi bolbe. Esei nos a gana. E ora ke bai parlamento hoki bai hunga un show. E koki ta show ta bai ta den parlamento. E koki ta kla kaba djamarsa firmamento tin. I i i i 24 ora lo tei. Esei e diferensia. Anos ta ei semper. Ke men anos bo por bo por konta ku nos. Konta ku nos. Ke men Adi! Kuminsa yama tur hendenan ya ku bo ta yama di leu bin Nos ta firma bula bo. djaluna, yega djamars, Paso. drecha boso dia i bin bek. Djaranson. Anos ta mane bolo preto na bruid. Semper nos ta ei. Ku invitashon i sin invitashon. Tambe nos ta ei. Ke men E si boso prepará. di Ruben ke papia, otro lo papia. No, nan ta wara nos kaba. Nos a kòrda bo den e parti final ku tin Excellent Family Easter Getaway. Mira aki, Embassy Suites by Hilton ta invitá bo pa bo, bo tin ku reservá si, pasobra e kambernan ta limitá. 179 dollar so plus taxes, muchanan ta keda gratis, muchanan ta keda gratis den hotel. Pa reservacion yama 525 6000, 525 6000 of bo por manda un email pa auajm-reservation at hilton dot com. Minimo dos anochi y e prijs aki ta pa dos adulto y dos mucha te cu un maximo di 17 aña, muchanan ta keda gratis. Ke men. Yama of e-mailen reserva. E ta atrobe 525 6000. E ta e Excellent Family Easter Getaway na Embassy Suites by Hilton. Ke men reserva pasobra abo a bisa bo. Tempo di nos tempo na ki ta ta kuent di bai keda ta Camping Pirates. Bo sa kòrda tempo di Camping Pirates na Eagle Beach. Nos a tin flanel tur kua. Mi ta mucho mucho kana den pia di e tilmannan. Tempi Camping Pirates, tempi campamento ta ta of Easter, Semana Santa tabata campamento. Roberto Geerman e e e defunto, Ruben Garcia defunto, tur ta SOS. Boso ta kòrda tempo di Samen Op Stap, tempo di ambiente, doble R bin pone miles di hende riba pia na Eagle Beach. Mundo a bira moderno, mucha yòn no ta kuen di drumi den tent, nan ke tende kuen di drumi den den trailer, nan ke keda den hotel. Ke men kampamentu na Aruba e ultimo dekadanan aki a kambia pa bira un trip pa bai keda den hotel, no bai den den na tent na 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 beach pero den hotel. Awel e hotel di mas nobo na Aruba esun ku a kabi habri ta Embassy Suites ta keda riba net na Eagle Beach einan mes anto nan tin un special un tremendo special di shen 79 dollar ke men yama nan. Anto pa bo hasi bo reservashon na tempo, pa despues bo yama nan bisa bo hotel ta yen. Reserva pa asina nos laga nos sa tambe djaluna kon a bai e nan na Embassy Suites. A bira dos or mas kuater minuut mi hermano. Si, ta ora Ta su bo bai, ora, no? ta su ora bo ora, bai, ta su ora bo ora, bai. ta su ora. Shownan, danki pa skucha nos i ban, ta kende ganador awe di un ganador, un ganador, basa ke ganador kaba? Cheke pa mi, pone pa mi pasobra no se i bin buska bo premio awe. Please, bin mesora. Bin mesora pa buska bo premio. E ganadó ta Seni Solagnier. Seni Solagnier a gana banchi pa bai mira Faya Bo Haya, un pa mucha, un pa adulto. Bai un kaha di serbes Balashi, bo ta haya mousepad, shirt, Cups di 24 ora cu trempan. Tur esey bo gana. Ke men bin buske, bo tin e shopping bag di Lotto, shirt di Lotto, shirt di 24 ora. Tur esey bo gana. Bo ta bon bini kinan, Zoutmanstraat 33, patras di, mi sa si mi yam'e Sociale Zaken of ex Sociale Zaken, ban di Lagun kinan. Akinan bo ta haye, bin nos oficina, Zoutmanstraat 33, ban di The Grill House, Porta Cora, Headlines Group skibi riba dje. Bo ta baha i bo ta buska bo premio. Un ganador, Seni Solagnier. Si abo konosé, por ta e ta on mas, pero bis'é, ey Seni, bo a gana un premio, bin buska bo premio aki na nos mesa di redakshon kinan na Zoutmanstraat. Bin promé ku sinkor, bo ta hende kinan, yega kinan. Nos tin hende ofisina te lat. Bo tin ku bin fafa, pasobra ombo e ta riba un racha di steker aksi kinan di mi amigunan di di Aru Park. Anto esei mi ke manda un mensahe sin mi amigonan di Aru Park. Nos ta sostené henter e idea aki di Aru Park, pero boso mester regl'é bon si. Sa awor ku mi ta ripará boso kuminsá steker tur outo pa loko, pero boso no ta bisa si e prijs a keda meskos, si hende por bin paga. Si e lugarnan ta disponibel, nada. Bo sa kon pap kuminsá sticker. Mi ta komprendé bo haña un outo para riba sera ta ku e sticker. Pero bo ta haña outo pará den parker, parker lot. No, pero wak, wak ta pasa? Anto ri boso mester kuminsá promové. E stickermento no tin nut, ok? Pasobra e no, bo no ta, bo no ta logra nada. Ora ku tin, ora bo ofisialmente boso kuminsá, pasobra dia dos di mei boso ta bin kuminsá i nos ta pro pagamento. Kere mi, esei mi ta pro pasobra mi ta haya ku esei ta un dje konan Ku a pone ku ora stòp pagamento, hende no tin kaminda pa para outo. Pasobra e ben un trahadó ei ta kibra e negoshi ku e ta traha p'e. Pasobra e ta para den porta, anto e kliente yega no tin kaminda pa para outo. Esei ta konan ku ta kibra e ko. P'esei esei ta e meun gobièrnu ku ta na mando a stòp. E a grita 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 i nan a bisa ta bai eliminé. Awor ki bo tin chèns òf bo tin ku manda tur hende kas. Òf bo tin ku kuminsá kobra. Pasobra Hulanda bisa ku tin departamentunan ku no ta generá, anto bende nan òf eliminá nan. Pero ami ta kere den un parkeo reglamentá. Regulá. Regulá. Manera mester ta i el a kuminsá bon. El a kuminsá bon. Awor ki dia dos di mei, promé di mei ta kai riba djaluna, ta dia di obrero. Dia dos di mei nan ta ranka sali ku e kontrol, e e e kon bisa e klem? Klem, i takelwagen. Takelwagen. Ke men shownan mañan no bisa ku no kiko, no. Nos mester reglamentá parker si bo kier rebibá kaya. Pasobra ora ami yega mi ke paga mi no tin kaminda pa para. Mi ke kumpra un kos den playa mi no tin kaminda pa para. Pero un kos si. E mester konta pa lokal i turista. Pasobra mi a ripará ku si ta lokal bo ta un sticker. Ora ta turista lag'é. V-wagen. Òf mi tin ku buska un nummerplaat V en ta pone den mi outo. Pero pa boso komprondé ku semper nos nos a paga semper. Amo a paga pa unu ku unda ku mi yega mi por para. Mi a haya un ok, un blessing, mi a paga algu extra i unda ku mi yega mi por para den un parkeervak, un comercial asina ku mi ta ta no? Ta kòrda. Si, manera un comercial. Bo ta para. Gel. Un, si, den vak gel, pero mi yega un kaminda banda di bestuurskantoor, mi yega kinan, mi ta para den gel, nan ta wak mi sticker, esei ta approve, bo para un mas kaminda. Bo ta paga mas, pero bo por para unda ku bo ke. I i mi ta spera ku e koki drenta na vigor i ora ei tur hende komprondé i respetá ku pa nos tin un kos reglamentá bo tin ku pone un florin etsetera etsetera. Mi sa ku bo tin hopi hende pa kritiká pero e ta algu ku semper ami sigur tabata pro e parker. Tin hende bisa mi, ora un hende app mi ayer bisa mi, ah mi ta bin playa mas. Ya, bo bin awor bo ta loke para. Bo bin awor, bo bin entrando dos di mei, bo ta bai haya un lugar di para. Caminda cu bo kier, pa bo bai shop of algo asina. Ta paga un florin, dos florin, bo ta keda mei ora, un ora, y bo ta haci bo compras manera cu mester ta. E ora ei, e fiesta di cholonan ta dirigi trafico. E disidí ariba e parkeervaknan banda di Hotel Central ei, pa trae Peña, tamba kaba. Pa trae La Moderna, tamba kaba. Pasobra nan ta dirigí e koe wono, Pedro. Tras di La Moderna? Sí, nan ta dirigí, nan ta disidí. Si no, bo no ta loke para, ruman. Asina ta bai. Pero nos ta kontentu. Tremendo. E, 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 mi ke bisa bo tambe ku ayera nos amigo Tony Yearwood a haña su su promocion que ta pendiente di dje di subinspector primera clase. Anto su hefe pone pe, su hefe, su hefe, su hefe, su hefe a pega su epelet pe. Su hefe. Mire, mire, mire aquí. Ay, Bo tin pone comienzo. Michelle Rasmey. Michelle Rasmey, mira. Loopstraat, ambo. Dakota. Sun, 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 bo tambe ta mes un dos boton riba bo schouder, uh, Michelle. Ah, mire ahí. Va, va. Pero, Mire, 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 mire. Pero nos sigo menciona cu um, no obstante promesa di minister Rocochon, primintí Yearwood den su cara, primintí den su cara, seco, seco, que ta regle pe, que ta regla tu kope, cu e merece, que por ayuda, cu el a haña un enfermedad, cu probablemente el a haña na trabou mes. Um, primintí tu cos, Awor el a haña su promoshon, a resultá ku e tin ku bai korte tòg, pasobra a kita e añanan for di dje. E ta lamentá esaki mashá, su koleganan a tuma kontakto ku nos, nan ta lamentá mashá e lokual ku a sosodé aki. I Tony, nada otro mi deseá bo hopi forsa, bo a lucha hopi aña pa bo logra haña e promoshon aki, bo mester a para mira koleganan ku a drenta dins despues di bo, Pasa bai laga bo pasobra bo ta tin kanser. Anto e minister sa. El a traha den men wari polis ku bo. Tur hende sa. DRH sa, minister sa, minister ta kulpa DRH, DRH ta kulpa minister, pero na final e don i kurpa semper ta sali e viktima i loke ta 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 ansha mi spit ku e gobièrnu aki, pero mi sa si e otro promé pero esaki sigur. E maneho di DRH, bo ta bai korte, hues ta toets e kaso, bo ta gana bo kaso, DRH ta apelá tòg. Esei ta un kos. Ke men pakiko? Nan ta pèrdè nobenta, 95% dje kaso. Esei mi ta puntra Mayra di nan aki, kon por ta posibel ku bosnan ta pèrdè 95 dje kasonan i bos ta apelá? Tòg! Ta mata bos ta keda mata e ambtenaar ku su. Esei tin ku paga abogado. E tin ku paga abogado sinku, seis, shete mil florin. No hasi e amo. Anto, mi ke men, mi, mi ta komprondé der ha bo tin un maneho, pero ora bes ku un hues a toets bo maneho, bisa bo maneho ta robes, pakiko bo ta keda apelá? Ami ta kere bo sa hasi e bida di ambtenaar zuur. Despues bo ta bisa ku nan ta, nan ta frustra. Nan ta rabia bo, nan ta hui bo outo, nan ta menasá bo, pero bosnan ta hasi un trabou un tiki ingrato. Ta comprende ke trabou y bo no ta gana premio, pero bo san por hacié menos zuur p'e ambtenaar ta. Si ta kita boso kita nan kita nan no, pero bo por kita nan asina aki. Awor yen polis cu un uitspraak na nan fabor ainda boso no ta ehecute. Pasobra no, nos ta bay hoger beroep, nos ta keda rek, nos ta ke, pero anto ora bo dun'é, bo ta bo ta bo ta dun'é añanan completo, ah mi no ta haña koe bon, mi no ta haña koe bon. Bo sa, nos mester por distinguí un ambtenaar, sea ta polis, duanero, kua ku ta, ku tur djaluna ta AO, pasobra el a kore paranda den weekend, e ta bin traha, Bo tin ku distinguí e ámtenar ei ku tin un AO haltu kontra un un ámtenar ku tin kanser òf tin un enfermedat ku ta dura largu, un enfermedat ku tin ku lucha kuné. Mi ke men e meun gobièrnu ta manda un polis Colombia pa bai buska su salud, gobièrnu ta paga mand'é Colombia pa buska su salud, anto esei bisa no mi no por na bo promoshon pasobra bo tin hopi AO. Ma ruman. Bo ta bai koba un tiki mas leu. Bo ta komprondé ki mi mi bo mea mand'é tòg. E hòmber por yuda ku den den tin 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 Schemel. schemel den wari polis. Mi sa kuantu rapòrt. Fe 2013 tin rapòrt. Tempu Arthur Dowers tambe tin rapòrt ku tin schemel. Tampoko nan a hasi nada. Rocco Chong a trai den esa. E ta bin sinta komo minister. Tampoko ta hasi nada. I un ta yerbo tsono varios poli lamentablemente tin ka bai laga nos kaba. Ku tambe ta bisa no ta ta ser bisa ku ta e schemel den wak di polis ta hasi hende aki malo. Ta p'esei awor ki ta purá pa sali pa bai ban di Dimas i nan den wak di polis nobo pasobra e schemel ta kaba ku e polisnan. Ke men boso sa komo dera ha. Rocco Chong sa komo minister. Bo ta bira duna un promoshon kita mester kuantu aña di di e hòmber. Pakiko? Ta kiko bo tin kontra Tony Yearwood? Ta hende ku a bin di bosnan. Tony Yearwood a bin di mep. Mep raha, no, no solamente Sa Rocco, mep. abo no sa. Ra, Rocco, abo a bira polis, ba na, imagina bo Rocco. Ba nace na 83. Ba nace na aña 1983. Mucha bo ta. Tony Yearwood a bira polis na 1989. E tin casi mas aña polis cu abo tin na bida. Pero bo ke bo ke persiguié, bo ke hasi su bida zuur, bo ke p'e rabia, bo ke pa awor tur su koleganan ta rabia ku bo. Mi ke men Rocco, bo bai elekshon awe, bo ta bai atras big time hermano. Pasobra polis a sostené bo i ta bai polis ta bai laga bo kai. Pasobra bo hasi nada pa polis. Al kontrario, persiguí polis, kita polis, sera polis, stroba nan di bai dilanti, stroba nan promoshon. Abo a skucha algu di bulletproof vest? Nan di januari, No, no, pero nan di mira, februari. Para ta Manolo para saca portret cu Rocco. Ata februari oh. Pero bo mira Manolo. Manolo, ey pabia Manolo. Manolo Manolo si was ay, aki ni bolo, ni refresco, Manolo, nada. Manolo brasa cu Rocco ta saca portret cu bulletproof. Porque di na un par. Na Santa Cruz. Aki di hasi full un co di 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 bulletproof. Cu a bay keto. Pasobra ta cumpli, papia hopi, hasi nada. Ke men ban mira con ta sigui, pero un pabien di di tur forma. Eh, Na na Tony Yearwood awo bo haña e streanan e boton di oro e dos boton di oro awo e labijan bo tin ku haña bo ta konde e labijan paso awo nan a kita aña di bo bo tin ku koy e meun tiki labijan bo haña extra di Tony awo bo tin ku paga abogado bo a bringa pa bo por haña igual na tur e otro koleganan ku danki na Ròkachòn a pasa bai laga bo paso bo bai Colombia bai buska bo salud paga dor di gobièrnu di Aruba. Pero e mundo ta lora Tony pasenshi ruman paso tur loke ku subi un dia tin ku baha. Anto Rocco, Andy, Evelyn, djaluna nos tin un kopa bosnan. Djaluna, djaluna, pasobra bosnan ta. E ta den forno. E den forno. Bosnan ta Anto abusador, nos a pone abusador. baking powder riba dje. Pa e blas. Djaluna. Pero djaluna e ta kla. Pero nos tin e den forno kaba. Ta tres nan ta to? Tres. Tres. Minpres. Andy. Minister Andy Cruz, Juan Tres Porta. Minister Rockalicious. Y Minister Rockalicious. Boso tres. Anuncio publico. Boso kos ta den stof. E ta den forno. Yená ku baking powder. Djaluna el a bla sufisiente pa nos por present'é. Keda pendiente. Aruba danki. Pasa un felis atardi. Mañan merdia nos ta atrobe mane un spijker. Akinan atrabes di bo guia i atrabes di kanal 55 riba Cable TV. Te mañan. Kòrda pone make up.